Misual itu Jesuh na iang hen i. Misual itu Jesuh na iang hen i. Na pa hai mitthli ko na hnin i. Na pa hai mitthli ko na hnin i. A hnen petu man thar na petu i. A hnen petu man thar na petu i. Khuanunnak nuamnak ram a petu i si. Khuanunnak ram a petu i si. Bawi Jesuh Khrih lo hi leng awk lo hi. Kin nunnak tiang mei ro niu awk lo hi. Tunin la rei, tunin pai thei pei. I au pengtu Jesuh amah le ding. Tunia, u le nau, a nong tel to. A kin mal, a kin mal a la khai to pui dun kin kul. Pawl in caan kin nei lo lai tenah caan pe a, hnutabar niu to tlang hang sing le, Letpan sawng lam an khai, inn 12 kawi cen he tan kha tu se inn 13, inn 25 kin khim tlang le, naute khai veksen khim lo hang, Emau Sangsang nupui khai hnemhnem khai tlawng feh tlung teu hang Sangsang, Jen Michael khai feh kawm teu hang a pan hin Falam ah, te lo hmuah tu he mawi mawi te in kua niu he um so hram hram lai kho. Hlan lai American lam ian he nazi pai, nazi pai tia, ti ta ong se kin ram a kin hleng ve hang manin, kin kha tu se caan he saupui lang lem lo hangin cen tu nan caan ah hemi songen hnak kin nei tu hnak a he nangin thu kin rel tu, nangin kin forh tu ti ai su khai ning ruai lo i ngai. A hlei cen tu, i Pu Cin Thang pa le pa khat ta son pa he a rel lo thil lo in kin rel parai kho ce lo te pawl tu, minute 5, 10 lak lo niu te pawl kin rel hem um hnak te rel tlang a sing kho maw? Ceti in caan hmang a sing kho ce lo te pawl tu he i pu te pa khat ta te ngon tu, tlawm lai nai khoi dung ve ve maw? Kin rel tu hram se lai. I, Letpan sawng lam tlung kul te khat tung bing hi lang khai seng keng khat hla dun liang lo sawn a sing kho. A hla hang lo ngon hen, zan thabar phah ngon man ceti in diriam ding in hmatabar tawk dun a si hiang. Lungsian hnak a tawk dun lo ah tu ang hnak lam a tawk dun har rauh hang sing a cia. A cia man he kin tawk dun sun i tu se lai ti he hmasa bar in i tu se lai cen. I tun zan ai, ai su khai ning ron hang lo Letpan sawng lam mani lam ah i phone fang in maning hla zing bawn tu khai kin cawl le, zei ti vuk vo. Thia ri deuh um lo thawn ti a, 5000 ten khon cen Letpan sawng lam tu fang 5000 ten lo keng am lai le kin tu he lam te pawl tu, keng tu um sing, keng lo tu um sing. A kha ti cia ning rel hang lo man, thawk cen Bungdaw lam an ti hang, pakap te ti phun cang keng ta lai am bial le, ci thawn lei lei kul ze um lo le, ce song ah kin hmang hnak he, 125,000 ngah song ah kin hmang hnak 12,200 hmang i sing. I cia cemi hmang hnak khai, Letpan sawng lam te amah te thin niu a tum hnak ah, i ro niu in hi thil tu hnakin tin bel lei a sing ti le ce paisa hlei bial man kin khai khap ha lei ta men a tun lai khap ha tu khap kua men cen a hlei tam am am lai pah man, hete ngai ka ye lo US lam mai te pawl tu ruat kha ban la ani te dinhmun tu mi tu a sang nang kin hmuh fangin kin bel kuat le sing cen kha kin sang tu hang lo thawn cia hete nga lo hmu tu ve se tin he tai um thum in thum niu khan te pawl khap nga ci ciril khap li ca dung ni tun lai khap nga ci ni niu te tin, a pa hmu tu hnakin ti thawm in kin man khai ci ti hnak a val um man ci ti ning ron hang lo in dah le cen paisa hlei hnak tu, 22,800 hlei le cemi niu te pawl tin in sak te, ci a sing kho. Ti hang niu lei hnak le bel te lei hnak thawn i men hang hi le cemi niu he a va hmasa bar pa in pe cih sek a sing maw, a thu rel hnuah lam khami le bik man in a lak lo man 23,000 mi le cia si pi nan. Cen zei lo in sang hang a kha tu. Cen sang, nai kap te khai. Emau ten sang kom se lai. Ma ku sa ni win. Cen, Hmung Nun Mawi te. Hmung Nun Mawi te in kua khai, Siang Hmung Mawi te khai. Mawi Mawi te in kua khai, Mawi te kan. Oh, tam khan. Pi, ma te ya. Kan Sang Sang te khan Rem Sang te khan cha i mau le hong deuh hang tu. I che he a hlei hmuah ni hang maw? Lei lo cha. Tangkol te innsungsang. I mau tu tlawngkai zo, va rung lamah. A sing caw ti mi mi ngel ma si tinak khualam fe. Ate rong ai sek sing na tin khai khong cawk lo, mizan na mai. Au he i tute hmuah hmuah a vok ting hnih man lai lo lei le cia mi hlei bial thawn rong khing rong val tam ze man cia, tam ze khai lei ngam lo le cia tiin ka tun zan kha a kin kham teng ngai ngawn le, cia hmuang le a hlei hmuah cia ti hmuah hang si lai. I lungawi, tun atu i pakhat ta hnen an maw mi a sing. Thu cah ni niu te rel hiam hnak rel hnak in hmang cia si. Tu a nung Pathian a hming sunglawi tu seh. Amen. Kum kin cang a ca Pathian a thluasuah i pe ca kum san sau i nung ruai a ca. Ca kin ling hnak hluak, kin cin ken hnak hluak, thari te he pai rian lo a ca thu cing khai nai dawn lo a. Ca man ca kai tu Bible siaring kha cing lo le ca man ca siar thliah thlau, siar thliah thlau. Ca ti sawn a i nuam hang e. Ca man ca tun zan a hmasa barin he, heti niu a lan run pa kin ko e ca tawk dun tlang, ca lungawi kul, a caktu, a nungtu te pawl heti niu in hmu dun tlang u le nau, suak khat ṭo ri te a tawk dun tlang fangin Pathian hnenah lungawi kul rawi ti he a hmasa bar e ti a mi. Cen pakhat ah, minung he veikhat kin thi tu a ruat cia i si tiin Hebru song ah kin hmu. Cia hnuah thukhan hnak um tu i tiah kin ti. Thukhan hnak tu zei bang a khan tu i ni. Jesuh sang maw sang lo tiah kin khan tu i na tu. Cia cia veikhat thi tu a ruat cia kin i man tun lan rul pa khai veikhat leiba tunin thi le a leibat leilung um a leibat tawn zo. I na pui le a nun hnak tu Pathian kang song ah fiang rau a ling e. Cia fiang rau ling i sing kho maw? Cia cia a cam ni ni va rel i hiam i. Cen tu nia kin te kha cia mi tu kin rel ang pan kin thi tu lai cek co. Ai sum hmasa ber a thi tu ti kha ling hlah sing. A dawn ning kha kin thi thai ei. Kum tar in kha kin thi thai. Cen kin te tu kum kin tar i manin tun kai he 80 i nung tu i sela kum 4 lek i nung tu hang. Ca ti ang hang. I na pui le mi tu ei lan kha sai se kin nun hnak pa par bang i ti i manin cia. Naupang nio kin thi pheu tlangval cak lai, lian lai, thazaang um lai a kin thi hluah hlo men ma tun lai a. Tar man a thi kul nio ti kha i cuang hang lo maw? Ca ti le i na pui kho, minung tu kin tar fang tu thih nong tho hang. Ca manin kum 4 i nung le kho, ca 80 i nung sel kum 4 lek bai. Ca Cung Lian Thang nu kha he ca. Tun kum 3 lek ba 80 nung tu i si lai. Ca ti ang hang le ca, kin pa bar kha, tun 80 vu mi hang kha ca ti ang. Zei cat nung tu ti ling lo. Ca ti ang thih ba i sing le thih tu a nung i sing tu nia. Ca mi man cia tlawm niu in Pathian thu niu in rel i hiam hnak, thazaang pe i hiam hnak um le. Ca i hnuah kha rel hiam tu tam ngai um tu i sing le. Pathian heti bang a kin tawk dun fangin Pathian thu a tawk dun hiam bel let lo. Pathian la niu a tawk dun hiam. Sawng en tlang niu a tawk dun hiam bel let lo man cia, a hiam tu hmuah hmuan tein thazaang pe dun kher kho tu um man cia a com niu rel i hiam i. I le tunin leilung bum ah kin he khualtlawng mi sing kho maw? Bible ah kin ti rori khualtlawng i si ti. Tun kin te kha he zultu in letpan sawng ah thawn hang. Ca letpan sawng in nuam hang cang ah thawn tu. He leilung bum ah khualtlawng vak thliah thlo, vak thliah thlo bang. Leilung bum ah kin um hmun kin inn, kin khualtlawng fangin kin um hmun inn niu a hnawm niu tan khai inn kin ngai ngerh ngau de. Inn hleng tu he kin um de. Cia i manin cia, ca ti bang a khualtlawng a kin vak thliah thla fang a, hnuata bar a tu kin inn tlung kin cu le ca, kin inn hnawm niu in khai kin inn a tlung fangin thinlung hna kin ngam ngai de. Cia man cia, zan niat la bu pui a, inn hnawm niu in kha mah inn bang um thil lo i ti a la pu a hen maw? Cia manin he leilung bum ah khualtlawng e cia, kin inn a tlung fangin kin thin kin nuam cuang e cia, ca ti bang. Cia cia, Bible song ah Pathian thu in zei kin ti ti fang cia, leilung bum um dan le thu le hla ta fangin leilung umtu tein ling fiang sehla ti daih man cia leilung vum thuhla thawn a tahthim ciamco a kin rel i cia khualtlawng mi nih i si kin ti le. Tuni ah sangtute pawl khualtlawng mi kin i lakah he leilung vum kin inn ngaingai tu he kin inn kha i lo, mah kinmah inn ṭen he kin inn ngaingai lo ti he fiang rau a ling i sing lo, Baibal ah fiang rau a kin rel. Kin inn ngaingai tu a kon te ngai ni ti fangin cia vanram i hang. Cia man cia kin inn ngaingai vanram nun kin sawngah um kul. Maw? Kin sawngah vanram nun, van inn pui iang, van inn pui u ming ti thinlung kin sawngah um kul maw? Pathian thu a cia tiah kin rel. Cun Bawi sun kha kin rel le cia he leilung vumpui, lei le vanpui pai sek khal se i thu kam khan i pai duh lo ti man cia Pathian kin rel maw? Maw, Pathian thu a kin rel rori. Cia man cia leilung vum a khualtlawng a kin ṭhim e cia kin khualtlawn hmun man in harsa hnak, mangbang hnak, rimsu kap hnak, thih hnak, ur hnak a hun cang tawk e cia, cia lakah Pathian ning hio hnak a kin taksa he leipu ah lai kin leng lai ah hmuifu kin pe cia cat hnak, nun hnak te, nei hnak te, zeizongza ti le rong, hni le puan zeizongza hman tu kin pe cia, cia lamah kin sik fang tu Pathian thluasuah angkul ngai rauh na pui le, cami a tawk lo, cami te pawl hmuahhmuah kha siatral tu sio manin cia kin khualtlawng a kin tlung hmun tu van inn pui ah tlung tu lai i sing ti um kin ku le maw? Cami um hnak he kin mathai um thil lo maw? Kin sawngah rauhla thianghlim um ku le Jesuh kin sang ve ten ve le kin sawngah rauhla thianghlim kin pe hen. Rauhla thianghlim kin pe cia Pathian fai hang, khaitu vancung mi hang in, khaitu Pathian kan sawng hong um hang, Jesuh i nun hnak ah nai hang tia cia rauhla thianghlim kin sawngah Jesuh kin sang sawng ve le kin sawngah rauhla thianghlim kin pe. Rom sawng lam kha um. Tunah i rel hnak tu Baibal sawng ciangah sangtute pawl ah kin thu pom kin thu me mu ngek dal let lo man cia. Cia man cia khualtlawng mi sing kin ti, i si kin ti man cia kin khualtlawn hnak leilung vum ah harsa hnak, thih hnak, kap hnak, ur hnak, rikan ti hal caan a phunphun tuar a sin le cia. Cami hmuahhmuah ben fangin kinmah inn um hmun tu taktak kumkhua hmun mi ram vancung kin inn pui a tlung tu lai sin tia Baibal sawng a kin rel man. Cami ah ralring cia aw sing, cami nun nei aw sing ti he ruat kul rawh na maw? Ruat kul rawh. Kin thi fangin, no, minung kin thi fang kin rauhla suak man le minung a thi ti hei sing. Kin rauhla suak. Kin rauhla suak le cia minung tu hai ho nawn lo kin thi cia kah dun liang lo. Cia kin thi hang. Inn a pui le kin rauhla ti hnak tu thi lo. Sang lo tu rauhla kha thi lo. Sang tu rauhla kha thi lo. Inn a pui le sang lo tu rauhla tu hell ram kumkhua thihnak ah. Sang tu rauhla tu bei khat pa van ram ah. Baibal a kin zirh dan rori kha maw? Jesuh rori a kin zirh hnak i ko. Cia man tu nia caan ah cami nun nei taktak kin kul i ti he rauh ngai a ruat kul i si ko maw? Jesuh Khrih nun, Jesuh Khrih a kin tlan hnak felfai tak a nei a ling a cia fiang rauh a van nun nei hang ti hnak he minung lam a ling lo hang cia kin sawng a rauhla thianghlim a Pathian fate, van nun neitute, Pathian rocotute tia kin sawng a te kin khan dan a rel thei lo heng kai na kha cia pa. 36 phang in a Jesuh tawk lai maw? Nun i fiang lai. Ca khel le tu lung i awi ṭio hang. Tha i ngam ṭio hang. Leilung vum ah a harsa thihnak tawk in kha kai tu vanram ah thleng tu ti rori i sawng ah rauhla thianghlim ah um hnak i pe nei hang le. Cia man cia kai ma rau ria ling ve man cia ding rel ngam hnak i maw? Cia man Minung hmun taktak van hleng tu in tun nia kin nun hnak ah Jesuh nei aw hang sin ti he ruat i hiam, rel i hiam. Cun he leilung vumpui, leilung vum ah khua hmun het nei lo i sing ti, a khaumi khua nei lo i sing ti. Tun nia ruat tu la zultu in le pan sawng a tla. American a um. American khai a hmun hngetmi ram i lo, khua i lo na. Hiam te he a ciang ro a ling phal ka hiam ro na kho. Kin um hun caan ah Pathian thangphat lek hiam hang. American ah leilung um ah American ah hmingthang ber ram pha ber lek lo mifim ram, ram cangkang ber i man American ah heng cuih caw Laimi te inn za za um zo hang tun. Ca ti ang, cia ti le cia, American kha a hmun ram lo khua i lo maw? A siat tuh lai ve. A ciang man in cia, a hmun mi khua um lo man cia, kinte sangtu te Pathian tlanhnak a cotu te a hmun mi khua, cia kin khua tu kon ni ti fang van ram, van Jerusalem pui, kin khua i na. Tun caan ah ciang ni nih ruat thang kai tu i ang rak yan. He i pu a kin hlum maw? Zun cer ah i nupui a kin hlum. I pi a kin hlum. Ani te piangthar Pathian thutak daihtu piangthar taktak a thi a cia. I nupui thi fang i kai. A ruang vum ah pum khawm fang le tek ti khan lung i awi. Zeiman ti fangin vanram nun hmel zo hang. 1979. Vanram nun fiang ro a ling hang le cia. A thi fang khai van na u mawm tia. A hai hawh cak dawn fangin vancung na u mawm tia zaw te cia. I u me, i ti hang. Cia man i lungsia i tlaw, i lungsia i lawm vuai hang. Khati ang hang. Tun nia he lan rul pa khai thi a cia vancung ram u me cia a lak buah hnak ruat tu ila. Vancung ram um. Cia man vancung ram um a vancung a um tu ti a cia leilung um a tu lungsia tu kin kul na pui kho. He ani tu vancung ram hleng hang. He ruat sa fangin tu maw a vancung ram ah lei har hnak hlum kio cia vanram ah Pathian kal song a um tu. A ot kul ro cia a lung awi kul ro, lung ngam kul ro na kho. Cia man kin hen tu tu, mithi te vanram co tu te thi fang a kin hen. I hlah le kho, mithi kin thi a cia he ram feh tu ti te, ti fang tu lung kin siat, lung siat lak ro. Cia man tun zan ah i pu lan rul pakhat cia vanram um rori a cia a lak buah hnak hrimhrim a vanram a feh tu hang kai tu lai vum a kir tu sal lo hang ti rori a la pu a cia vanram um a vanram a feh fang tu lungsia khai a lawm a lawm thei maw? Mi tu ah Doctor Luai Hren lungsia tu kap kha kap kul i ti a hmaan ro le kho. Kap caan um i ti, thi caan um i ti, thi caan um a nung sal caan um i ti, bir caan um i cia phok sal caan um i ti hen. Ciang ning ning te cia man leilung um ah kap a kul na pui lakah vanram kin um a cia kin mak hai. Cia a feh cia tu te kha vanram ah feh i ti kin ling fangin lungsia hnak tu a dap a dap ruang ro. Tun Sangsang pa thi a cia kin dung December ti 25 a Sangsang nu te piangthar hang le cia a lungsia dap ruang ro a um. Dam kha dam hlah. Ca mitmu kha muang ngai a mu thil e. Zeiman ti fangin vanram um hnak nei, a nun hnak a vanram um hnak nei. Khati ang man cia. Tun nia caan ah kin rel nuam hnak tu zei ti fangin kumkhua hmen hmun khua nei aw hang sing. Kin inn van inn taktak ah hleng tu in kin nun hnak ah Jesuh um aw hang ti niu tun zan ah cami niu rel hi mi. Kin rel hnak vun Pathian thluasuah kin pe tu seh. Amen. Pakhat ta rel hnuah pu hnen an kin forh tu lala rih seh ti. Mui song sai la fin ka sai. Thiam si, zong tu yang di sa pa. Thiam, thiam lo, thiam lo. Pitar, pitar. Hang i. Leivum pui hlum tu i, leivum pui hlum tu i. Vancung ah nunnak thar thawn leng tu i, nunnak leng tu i. Autu Jesuh hmelhmu tu i hang i. Autu Jesuh hmelhmu tu hang i. Leivum thil hmuahhmuah hai ber tu hang i. Hmuahhmuah hai ber tu hang i. Luang tu i hang i, tlung tu i hang i, tlung tu i hang i. Jesuh remnak, Jesuh remnak sui in nuam a. Leivum mangpha pen zuang. Leivum mangpha pen in zuang tu i. Zeikom in khai len len tu lo. Zeikom in khai len len tu lo. taksa, ei phurbawnnak ihsin, phurnak harsatnak, Pathian hninghionak in ruat men hang, ṭomtui hang in, ṭomtui hang in, van sui inn nuam sawng ah, van sui inn nuam sawng ah, tlungtui hang in, tlungtui hang in, tlungtui hang in, Jesuh remnak sui inn nuam ah. Zeikom in khai le, zeikom in khai le, hnetu lo i hang i. Nak um lo, i felnak um lo, i phannak um lo. Jesuh hninghionak, Jesuh hninghionak. Rinsan in um i, rinsan in um i. I kut lo le ki, kut lo le ki. Van a feh tu ing, van a feh tu ing. Ang hna mitthli thawn, ang hna mitthli thawn. Jesuh ven tu ing, Jesuh ven tu ing. Tlungtui hang ing, tlungtui hang ing. Tlungtui hang ing, Jesuh remnak sui inn nuam ah. He leivum mangpha pe in zuang tu ing. Zeikom in khai le, zeikom in khai le, hnetu lo i hang i. Le khaw. A hmasa berah kin nunnak tikcu le caan zeizongza hmang thil tuah kin zawntu a nung Pathian a hming thangṭhatnak um tu seh. Amen. Tunia, tun caan, tun zan lam hi hang u. Aw, tun zan lam ti nga hang sing. Le nang thureltu i tu ti he pe duhnak um pan lo. I le kin hiam hiam kin tawk hnak hnak in sawm dun hnak lam khaitu sela, lungawi hnak lam khaitu sela, rel liang lo a sing khaw. Tun ta tengah sik dun fangin he U Thawng Lum pa sial lo he kai upa bar i bang i. Selo tu kin sang lam ni ni si le kin sang rin ah he nau Thanglung um kho. Thuan Kap in nau ta lai. He kha nau ta lai i ling zah ling lo. Kin fate ah ning cang liang maw tunia tun caan ah im. Kin fate lo lek liang i si. Kin lo ca yo i. Kin kumte khai im. Ciaman ning pa pe pe ing tunia tun caan tu hangan. I le tunai zan khat lam i rel langin kin unau he i u Lalul pa thawn he a dangdang khai kom dun na pui liang lo ing khaw. Hlang lamah kin khuahlun lamah in hlang tabar puat la lamah kin um fangin kin in he nong dun le cia ning rel zo angin i u Lalul pa he 1960 kum khat in high school final ong bala in. Ciafang 60 kum hniak vuan ṭhan nga hang tlawng siang ah. Ciafa a tlawng siang ah hnak he a first posting tu Congthu ah. Catin um awng le cacia, ke lai tu wan ṭhan deuh ta tho hangin ki ṭha lai awng i un, ki ṭha lai awng le ca a rel zo angin. Nukhata thawn, nukhata mah, ke lai tu ca mah le ni hmai. Nau fate kham na pui, na pui kham tu um kham, a um lo dawn dawn lam u ham hang na, i u te tu u ham hang. Ben pui song a thup kai lo lang de ca, pon niu khuk. Amah le khelam am teu ca, zan fang a ki tha, langsa ca vak de, in lak cang vak nai pa kua pa la fang tlung ca ben song than ziar lo de, ca tin, ai u thawn he, um de le ca, i ling hlen, i hau siang awng de lo i. Cian, khelai pan, la puah fang khai, in unau he, i hnak a kum 6 upa na pui u he na. Kum 6 upa he a tan dun ngai ang bang he na pui le. I kom meng de maw, i kom meng de le. La ning puah, la puah fang khai cu cia. He, kin la puah hnak he, a aw ko ti pa, cia, ca fang tang mawi om. He, he, siktu le cektu le ti he. I ti de tun kin dung amah he a thi lai hlan. Kin hlum lai hlan song hmuahhmuah tawk dun le in kha ca la te bawn fang kha ca. He i cheksa tu lai. Ti he, i un i ti ngel ngau de, ca khat lamah. I un he i rinsan ve bang i, ca la daih thei, la sa thei ve man, ca tin kin naupang lai pan cia, kom dun cia ca, unau khai inga ca, in hnen khai ong inga, a ca ti pan cia, kin khang rian rau hnak i ing le. A daih dun cang se ang um tun khai he, he lamah um le sal fangin, i nau si thuan te um, nau saw dun te um, kinmah song suak, unau ngaingai um na pui a ca. Naute kha ti deng thin hawm mai lo. Hei u um song hmuh ma tu i u um ngiau lai. Ca man i un hen cam tu in kho. Tia, ti de le ca. I naute in khai i ling thiam. Kin in kin cam zom lo ti khai ti ong lo. Ca u um ngiau man. Tin cia ti dun de le ling thiam tu ni in. Ca ngom pa ca ti ang pan ca feh. Kin feh hliah thlau hnak de. Ca le. Ca ti kin um hnuah, inn kha hmun dangdang kha feh le va ka um. Cia tunin he lamah khai he, Cin Thang pa lai lamah um he, a har ngai na khaw he lamah um tum ve hlah sim ti he, kum zei ni hang i ua in sawm he, a kum 10 zo um ing. He lamah um hmun si phai ti. Ca kin he zei thu tawn lo. I zu fangin i ang e tia ca. Vai hnih vai thum lai tu khia. Heta i kin rawn pui kan lam kha he vak bawn liang lo de ca. Hnuata ba tu zei kha awng min hlai lo ca. Ca hnuata ta tu. Zei khai rel zuam tete lo, zei khai sawm zuam tete lo, a sawm tlak lo i ti, i ti a ca sawm kha ngam kin ca aw ben lo man i a sawm, kin sawm kha ngam tete lo ca ti tluk a. I u he, he lam a um tu in khai hmun ka do ma sing ko ti he, laihsah hnak a lialian i aw nai tu i u i ti he, ning hnenah rel i hiam. Le tunah he mi mi a kin tlung khai. Tlawngkai ning a zan he chawngkua hleng i in. Chawngkua hleng le ta fangin chawngkua hleng i kin ling man Cin Thang pa aw i mau a rel hnak a tu na u dan he vai hnih hnih vai thum thum khai na ta zei kom hleng tu ni ti na hmuak a um. Ca ar kha, ar na rauh tu a ar kha pom a um a ca nang hleng lo ma ar kha hlan le thio ti can in kha i re. Ca in kin i hleng nga nga hleng fangin kawi tung ar ngau lo. He thang ha lam ni pui ni lam tu ta pum khom tlang tu i sing ko ti i kau ngel ngau tu kha. I u thau thau. Ca man i u ne i dai rau i ti he. I rin khat lam a khai i rin san ve tu i ti he. I u pong dan te sikin i thin, i hiam ngai um, cia. Cia fangin ti a kin cang le fang lungkhai sia. Lungsia lo a thi thil lo, cia ma ama um song hmuahhmuah tu lungsia kap kha kap in, kap kul. I le, tun tu, tun a kin tiang pa an mania, khelam kin feh fangin, kaima le, Salian Khuathang le, tai, Falam Baptist Pastor pa ai su cang maw? Sia pa, ha? Saren. Oh, Saren Pum. Le Pum. Sia dan Thawngkim pa, Tintau Tlang le motor pakhat. He mi a thla kong in. Salen Khuathang in tai kin rel ciang pa hang. Ba, ta song a kha rel le sal le. Kan pa he. A fim zei hlai hawm man khai lo. A lian zei hlai hawm man khai lo i. Tiang pawl na takin rel na ka, ta pui a kin rel za sual si. Sik tu la he, mi a bi bawi pui khai lo kho. A tauh bawm tu he sik tu la, a tauh bawm tu he tia. Kin dung ni a so o tia cha, o se tu lo rel kha zauh suam hna khai lo. Kin mi nai, kin zan miat miat mi song kin mi nai bar so ong thi. Minung he za um pa mu. Ti te rel le na. Japa, Saren Pum thawn cia rel le. Saren Pum nang te zia tin, hi vek ti hlau um sela. Ti he, ti he sa. A kei cu ka si lam lam lo, kei cu hi, yang hman ka si lo, zau taupi tu ma ka nei lo ding, pastor pakhat ka si nan. Ti he Ren Pum in. Len Pum, Ren Pum. Len Pum. Len Pum in na. Cia dan cia i he. Ka tu i hrimhrim hnak, i nu a fate a te ti kha hnak khai he. Kai tu i fate kha ti tin dah ben lo ing ti na. I sam ze. Sa Sawn Thang ang thawn in tuah rerel pham lo i sam ze. Tauh bawm tu ka he zah na yai hlang ti. A si, ti le Lian Khua Thang in. Tu ah Sa Thang Nuam thi seh lai. Hi ti tluk a si ding. Si lo tu rel theimi ka nei lo. Sa Thang Nuam hi ziang cang pang seh la hi ran ur pa vekin topi tu kha nei ding. Ti te ti amah te rel kawm te ṭawk kan na. Si lo che, zeiman i ti fangin minung ah lai thi sa milian mifim mi bawi man i lo i si. Pa Pathian kin sang a, amah song a kin um ve a. Leilung um a kin nun lai in khai he mi mawh hluk lo, mi rel sia lo, mi thawn tawng le hau hnak kham lo, Pathian thu lo le ka lai leng mani ti he. Tia amah te pastor pathum um song a che rel te ro na. Cha kai a sang tau he. Ei le, cha man cia kin khai, tun le tun caan ah. Lai um a le, kin lian fawn si lo, kin fim fawn si lo, nai le nai fawn si lo, cia vanram le ngah si lo, tiang ngal kin khiap liam tlo fang cia kin sung hlai hlawr ze tu hang in. Cha man cia, tun song song ah i thinlung um hnak le, pai khat hnih caan ngah a, thu rel hnak ah, zei rel in ti fang cia. Kuat khat Korin a lian 5:17 tam. Piong le kuli na. Mi ai subang khai sela Jesuh song um i le khaw a nun hlun lo na cun nun thar hnak thuam thuam lo i ti. Cemi Bible sawh in kin Bible he tu na kin ma a ti man. Thleng kuli, thleng kuli ning sual chir tu i nun thleng kuli, nun thleng kuli ti he. Rel thiat hlau de sing. Cemi thawn tun a thleng thil dan, a thleng kul dan le a thleng dan he sik sing lai lai um thu in maw. Tun 2015 kin rampui uktu tu ril tu fangin tuna Piong le Chingtan bi tin cia lai um a cia. Tun NLD le Chiang Khai Ji he amah te a tawng bang a cang nak, amah te cozah khuai ven tu ve ve man. Cia le kin uk hnak he a daw dun ngal lo hang tun tu. 62 ni win a a tling ai pan pah mania, a tu nia lai na hluai la le lam. Tu nia tian kum zei. Cia cia bahu u si sanit. Kin uk thiat hlau cia. Kin rim kin kham. Kin rim kin kham hang. A nuam nuam a na kin roi, a nuam nuam a suk le so a kin fehpui. A nuam le koko kin vit sut so tiang tluk tian kin Kawlram pui a tin khua sai sing le. Kin rim, kin rim, kin rim, kin rim, kin kham hang na. Cia man cia tu nia tun caan ah a thleng thai tu ai sui tin fang cia NLD te khat lam a ding ve fang in. Thleng kuli hang sing, kin ram thleng kuli ti he a party te ai a pong hnak i man tu nia a kin sik le sal fang in. A minung ah, a minung sik nawn lo hang a cia thleng kuli ti hmuah i kin thinlung a um a. Thleng kul hrimhrim i ti he ai su su in khaling man cia. Mi voi khali tu seh, voi lo khai tu seh. Mi fim le fim lo ti um lo hang. NLD party ai ding tu te hmuahhmuah he me ngah sio. Thleng kuli ti man. A minung sik lo. A hnih sakul hnak pakhat tu. BBC te cu zawt duh hnak um le, Zakhai ngai Wanji pa. Na zeman na tun ri la na sung i oi pa. Hi zawt i maw? BBC ten cia tarin thau ten zawt le. I sung hnak tu, nangmah khai cia tun Chiang Khai i a um si lai cun a sung tu ve. Tamara Obama he kin hmun a kawi ven Chiang Khai zin ding sala sung tu pa i. A zei kha rel thil lo i. Lu thu ten kin rim kin kham zei hlai lo rang le cia. Kin mu, kin feh dan daih lo manin. A zeiman ti kham la hang. Cia cia. Kin sung i men ma hang. A thleng kuli tia. Lu thu te thinlung song a thleng kuli tia. Ling liang man. Kin sung i Obama, American tamara par in heta um sala tu Obama ka sung tu ve i. Kai sun tu niam zei lai. Tiin sawn dun i. E le tu nia tun caan ah kin khai i. Leilung um ah solroihnak lakah laileng khiahthlaunak kin khim nia lo. Thil pakhat khat bawm tum le kin khim cuang lo. Lian le kin lian pan loi lo. Fim le mi bang kin fim loi ve lo. Kin neihnak a zei um loi ve lo. Ce lei um nun he kin rim iang na. Kin rim, kin rim awm, kin rim. Iawm. Kin rim thliahthlau tu nia kin rim thliahthlau. Hemi laipua, he laipua tu nia tun caan ah laipua pui nei tu tu. Pathian in Satan ana pe hen maw? Satan a nei hen tu na, a bawn tu tu Pathian ang. Ina pui tu na a tawlrel tu tu, a sung a thunei tu tu Satan hen maw? Satan uknak sungah kin rim, kin rim, kin rim, kin rim, kin rim ngel ngau tu na. Ciaman cia. Tu na i, a minung sik nawn lo hang a, a thu lek sik a, thleng kul i tia, a neh sulh bangin, tu nia tun caan kin khai tu. Pathian thu in kin nun thleng kul i, ti he ning sawm hiam na. Thun thleng kul rori ve hang na. Ka tu na a neh hnak kha a minung sik lo, a fim le fim lo ka sik cuang lo. NLD party ah a dingtu pauh pauh hmuah hmuah ngah diam dau men ma hang na. Minung ril nawn lo. Cavang tu nia tun caan a kin khai tu. Minung lam sik dun i sawn lo in, van lam sik in thleng kul i tia Bible ah a tam ze. Kin rel thliahthlau maw? Ning sual sirtu i vai zeizah i nia. Ning sual sirtu i, ning nun thlengtu i, thlengtu i, thlengtu i, thlengtu i ti he Bible in a tam ze, kin rel i le. Zaman cia, kin khai tu minung lam sik dun lo in. Tun a minung sik nawn lo ah party a hming ai neh yo angin tu nia tun caan ah minung lam sik dun lo in. Maw minung lam a tu sik tlak lo si zeiman ti fang Satan na par hnak song ah, Satan uk hnak song lai kin leng man in tun a kin mawi khat sala ta zo kin sia tiin lai lu roi thliahthlau. Cia ni kin nun kha kin rim, kin rim, kin rim thliahthlau i. Zaman cia van lam sawn Pa Pathian a thleng tu hang i law, ning thinlung thleng tu hang i law, tia kin ti thliahthlau hnak he lingfian kin kul i. Cami lingfian thil hnak ah, Luka song a kha um, Mate song lam a kha um. Fapa pahnih neitu pakhat nauta a pa thil, a pa neihnak a roco tu hnak he ngen a cia a pa n pe, ngen ngiau man pe. A pe hiam man khai lo, a ngen ngiau man pe. Cafang in cia a neihnak thawn, thil thawn in, sum le pai thawn in, a hiam hmun hmun a feh vak hang na. Vak le ni hnakum bara a paisa kha bo fang in, ai tu ding tu nei lo. A paisa bo hlai ah a ram ah a hleng hmun ram ah rianpui tlung ti ling i sing na. Kin Bible a ya in rianpui tlung i cafang zei hmang tu nei nawn lo hang. Cia mi rian pa hnenah kawi a vokkhal a sin ngah ina, vokkhal tu tu a sin ngah rong ai thil tu hnak in. Cia rin he rong phatak ai ngah lo. Vok pe hnak be kawng rin he ai hiam rau i ti he kin Bible a ka hmu sing na. I le cafang in cia tlangval pa in ruat i, ruat hang. Ala he tu lai um um he ti ai i nun um dan tu i rim hang i hmaan nawn lo, hang i dik nawn lo i, i rim i ti a lungsong a suak i. Mah veve na, cang thil hlah ang e, cang thil hlah ang e ti ruahnak suak fangin. Khelo, thavang, thavang kho i pa hnenah let leh tu ing. Cian i pa hnenah i let fangin i pong tu dan tu. I pa, Pathian hmaiah le na hmaiah i sual zo i, na fa tiah kauh tlak kha i lo man, na hnen um talin i siangtu tiin ti tu ing ti. Cia pa cia ani khai ruat menma lo i, ruat menma lo in let tu in tho peupeu i. Cia cia. Let tu in tho peupeu fang i a pa hnenah a tlung i. A nu a hlan a, cia a hlan a, a nun ke le tuna a pa hnenah a tlung leh sal hna a nun bang awm. A pa thinrawm raw lo i maw, a pa ang. Kawl paw thau thau rin rauh ta lai am, zung ruk phate, angki phate, kedawl phate rin ruk luai ta lai am. Cia cia piang le lo i awm cia. Im. Kin lingkul hnak tu thavang cang thil nawn hlah hang ti he kin nun a nai kul. Tho rori a hang in, cang thil nawn hlah hang ti he kin nun rori a nai. Thau peuhpeuh i lam lam ah a pa in zei siang i na hnen um na fa tiah i ti lah na hnen um tal ah i dah siang tu ti ngen tu in ti a pa hnen um lamlam. A fa, fa cia, fa sang am am, thil pha pha pe ti he kin Baibal a hmu i sing na. Tunia tun caan ah cia niu he thau ang kho, fapa pa ang thau ang kho, tlung peuhpeuh ang tia vak peuhpeuh, lettui a vak peuhpeuh, per peuhpeuh, tum pe, kin tum hnak he thlensuah peuhpeuh cia he tunia tin tun caan ah kin kul. Tuna i u a Late a pu a cia tun i u thu a rel sing an tu vanram nuam a nuam rauh um i hang i ti rel thiat lo cia mi um thil ve hnak cu thleng kul em. Thleng lo tu ngah lo. Kin lai thi sa nun cu ai ngah lo. Zakia. Jesuh thawn a tawk dun fangin Zakia nang siah khong tun a mi huat suak na si maw tin Jesuh kam ka teng pong lo. Cia a sau ze rel pu lo man. Zakia tol tu tu zan in a tlung tu ing. Jesuh in ti. Cia fangin Zakia um thil om. Um thil lo hang. Ai sun Zakia he sia Jesuh in kam khat khat in kha rel. Ai sun kha mi kha bin kha rel lo. Amah Jesuh in kha rel lo. Amah veve. A hmaan lo na pel ling hang na. A hmaan lo na pel ling. Cia fangin Kai he mi hmaan lo ing ti fiang hnuah zei hang. Mi hnenah i lang hnak te kha let lin rul tu ing ti lo. Piang thar lo i om cemi tu, piang le lo i om cemi tu na. Ciang ruah hnak nai kin kun pa ne. Ala, tun tu let li rau lin rul a hang, tun hnuah bawn tu nawn lo ing ti rau ria piang. A Jesuh ti kul lo na. Jesuh nang he misual i si, mi hmaan lo i si, sia, ti ti am, a dik lo, a hmaan lo, a mi hnenah paisa lang i si, ti lo i Jesuh ti lo, i na pui a. Jesuh tawng ngah yo fang cia a nun a cemi a. He song a thual nawn lo hang ta, a um thil lo hang. Kin thinlung song um thil lo hang man. Huang i. Ti lo ki sakamen ma tu pang thil liang lo cia hang. Lawm ni Pathian thu rawi fang tu kawl pon i fai le de man. Na de pon ngai tu pong ben lo i um i ka ti man. Le ma ti ma tu, tu na ka hei. Ka mi thang kon tu lo cia tlawm ni let song pe ve mam. Sin Paul lu a net pin ni nai thut khua to me phi ji Super sang kho ar thu rel. Kai tu za la ko ta rel na tam kha ni. Sa tam ni. Sa ni rel tu ni rel tu ma ne. Te man. Parin pang kin tlok tu lo. Nang thanung tu. ဘုရားသခင်က ချီးမွမ်းတာကို အလွန်သဘောကျတယ်။ အာမင်။ အာမင်။ ကခြင်း ခုန်ခြင်း သီချင်းဆိုခြင်းအားဖြင့် ချီးမွမ်းခြင်းကို အလွန်သဘောကျတယ်။ ဓမ္မသီချင်း နှုတ်ထွက်သီချင်းမှာ ရှိတယ်။ ကောင်းကင်သားမဆိုနိုင် ဆိုပြီးတော့ မွန်မြတ်တဲ့ တေးသီချင်းနော်။ အာမင်။ ကောင်းကင်သားမဆိုနိုင် မွန်မြတ်တဲ့ တေးသီချင်း။ အာမင်။ ဆိုပြီးတော့ ဆိုတယ်။ ဘာဖြစ်လဲ။ ဘာဖြစ်လို့ ကောင်းကင်သား မဆိုနိုင်လဲ ဆိုတာ ကောင်းကင်သား များက အသွေးတော် အယူနှုတ်တယ် မဟုတ်ဘူး။ ဟုတ်တယ်။ နော်။ ဖြစ်စေ ဆိုပြီးတော့ ဖြစ်တဲ့အတွက် ကောင်းကင်သားတွေက အတေးသီချင်းကို မဆိုနိုင်ဘူး။ အခု ကျွန်တော်တို့ ဒီ ယုံကြည်သူများ အသွေးနဲ့ ဈေးဝယ်ထားတယ် ဖြစ်သောကြောင့် ဒီ ဆာလံသီချင်းက စပြီးတော့ အကုန်လုံး ရှိသမျှ သီချင်းကို ဆိုနိုင်တယ်။ အာမင်။ ဒါ အသွေးတော်ကြောင့်။ ဟာလေလုယာ။ အာမင်။ အဲ့တော့ ကျွန်တော်လည်း နှုတ်ကပတ်တော်အားဖြင့် တိုက်တွန်းခြင်းကို သိပ်ပြီးတော့ အားမသန်တဲ့အတွက် အခု 2 နှစ်လောက် ရှိပြီ သီချင်း ဆိုချင်နေတာ။ တတ်သမျှ တတ်သမျှ ဟိုမှာ ကျွန်တော် ဟာလေလုယာ။ ရယ်စရာသဘောနဲ့လည်း ပြောဦးမယ်။ ကျွန်တော် 2 နှစ် ရှိပြီ သီချင်း စနေတာ။ စတာ မဟုတ်ဘူး ကော်ပီ ကူးနေတာ။ ကော်ပီ ကူးနေတာ။ ဇာနဲ့ သီချင်းက ဟို လွယ်တဲ့ဟာ။ အရင်တုန်းကတော့ love song သီချင်း လိုတယ် ထင်နေတာ။ အဲ့ဒါ အခုကြည့် ရန်ကုန်ပါက စာအုပ်အဟောင်းလေး တစ်အုပ်ကို အဲ့ဒါ ယူသွားပြီး ဖတ်တာ ဆိုတော့ ကျွန်တော် ယူသွားတာ။ ချုပ်ပြဲတဲ့ဟာလေးကို တိတ်တဲ့ ကတော့ ကောင်းကောင်း ကပ်ထားတာ။ အဲ့ဒါ ကို ကြည့်ကြည့်ပြီးတော့ solfa ကို တစ်ခါမှ မသင်ခဲ့ဖူးပါဘူး။ ဒါ ပေမဲ့ ဆိုဆိုရင်းနဲ့ မှန်သလိုလို မမှန်သလိုလို ဆိုတော့ အဲ့ဒါ လေးကို အသံလည်း ရထားတယ် ဆိုတော့ ပြန်တာ။ ဗမာလို ပြန်လိုက်တာ။ ပြန်လိုက်တယ်။ ကျွန်တော် ဟာ ကျွန်တော် ပြန်တဲ့ အခါ မှာတော့ အလွန် ကောင်းတာ။ မှန်နေတာ။ ဆိုလိုက်တယ်။ ဖြောင့်ဖြောင့်နဲ့ ဆိုလို့ မှန်တယ်။ ဒါ ပေမဲ့ အခု ကြုံကြိုက်တော့ အခု နဲ့ ညီမလေး ဟိုမှာ ရောက်နေ။ စောစမွိုင်းတို့ ရောက်တယ်။ ကြုံတဲ့ အခါတော့ မေးကြည့်တာပေါ့။ ဒီဟာ သားတွေ ဟာ သူ့နှုတ်နဲ့ သူပေါ့၊ သူ့ solfa နဲ့ ပြန်ထားတယ်။ မှားနော် ဒီမှာ မှန်သလားဆိုရင် မမှန်ဘူးတဲ့။ မမှန်ဘူးဆိုတော့ အဲ့လိုဆိုရင်လည်း solfa ဒီ solfa မဟုတ်တော့ ငါ solfa ငါဟာ ငါစတဲ့ solfa ပဲဆိုရင် ငါအသံနဲ့မှ ငါဆိုတော့ ရပြီးတယ်လေ။ ဆိုတော့ အခုအဲ့ဒါတော့ နှစ်နှစ်လောက်ရှိပြီ။ အလွန်တဆင့်ဆိုစင်နေလား။ ကျွန်တော်က ဂီတကို ဟောင်းရန်လေးတတ်တယ်။ နည်းနည်းပါးပါး။ အဲ့ဒါနဲ့ဆိုနေတာ။ သူ့အမေက ဟောင်းရန်တီးခါ ဟောင်းရန် ပါတယ်။ မင်းအဲ့လိုတီး ငါအိပ်ချင်တယ်။ မင်းအိပ်ပျော်သွားတယ်။ ကျွန်တော်တော့ တစ်ညလုံးတီး တီးနေတာ။ အိပ်လို့မရဘူးလေ။ ရောဂါကြောင့် အိပ်လို့မရလည်း ပါတာပေါ့။ အဲ့လို အဲ့ကြောင့် ကျွန်တော်တီးတဲ့ဟာ ကျွန်တော်ရတဲ့ဟာနဲ့ ဂုဏ်တော်ကို ချီးမွမ်းချင်တယ်။ အခု ကျွန်တော် အခု သူ့အသံကတော့ တောင်းခံခဲ့တယ်။ အမွေတောင်းခံပြီး ဟောင်း ဒါမှ တနည်း ဒါပေမဲ့ စာသားကတော့ မတူတတူဖြစ်နေတယ်။ ဒီစာသား ကျွန်တော်တို့က gospel စာအုပ်ဆောင်ရဲ့ gospel သီချင်းစာအုပ်ထဲမှာက သွားရှိတာ။ ကျွန်တော် အမွေတောင်းခံပြီး ဟောင်းဖောင်း အဲ့ဒီသီချင်းကို ပြန်တဲ့ခါတော့ ကြည့်တဲ့ခါ အဲ့ဒီ gospel စာအုပ်ထဲမှာ နေ ဆိုပြီးတော့ ခေါင်းစည်းတွေ့တာ။ ဘာလဲဆို ကြည့်တဲ့ခါကျတော့ ကျွန်တော် စာတစ်လုံးမကွာ တစ်ထပ်တည်းဖြစ်တာ။ ကျွန်တော်တို့ ဒီ ဇာတ်ညွှန်းစာအုပ်ထဲကလည်း စာသားရင်တော့ နည်းနည်းလေးတော့ ကွာတာပေါ့။ ဗမာနဲ့ဆိုတော့ နည်းနည်းရှည်တယ်။ အသံရှည်တယ်။ အဲ့ဒါလေးကို ဆိုပြချင်တယ်နော်။ စာအုပ်ကြီးက solfa ပါ၊ ကျွန်တော် solfa နဲ့ ကျွန်တော် ရေးထားတဲ့ဟာပဲ ဖြစ်ပါစေ။ အဲ့တော့ ကျွန်တော် အဲ့ဒါကို လက်ဆောင်ပေးချင်တာပါ။ နောက်တစ်ခု ဒီကနေ့ ခုပြောတာ ခုန ဒီကနေ့ လောကမှာ အသက်ရှင်တာ ပြည့်စုံနေပြီ။ အားလုံး အားလုံး ပြည့်စုံပြီနော်။ အားလုံး ပြည့်စုံပြီ။ ကျွန်တော့်သားပြောတယ်။ ဟိုကလေးလိုပဲ သိကြတယ်။ ဒီကလူ စိုင်းထွန်းနွယ်။ သူ့ပက္ခတာကို သူသက်သေခံတာ။ ပက္ခတာ လောကမှာ အားလုံး အားလုံး ပြည့်စုံပြီတဲ့။ လုံးဝ ပြည့်စုံသွားပြီ။ ဒါပေမဲ့တဲ့ နည်းနည်းလေးပဲ ကျန်တော့တယ်။ ကျွန်တော်တို့ သူက ဘောလုံးပွဲနဲ့ နှိုင်းတာ။ ဘောလုံးပွဲတစ်ပွဲမှာ မိနစ် 90 ရှိတယ်။ ကန်နဲ့ ကန်တဲ့ခါမှာ ဘောလုံးပွဲပြီးသွားပြီ။ တစ်ယောက်နဲ့တော့ မကိုးဘူး။ သရေဖြစ်တယ်။ သရေဖြစ်တဲ့အတွက် အနိုင်အဆုံးကို လိုကိုလိုနေသေးတယ်။ အဲ့ဒီအတွက်ကို 5 မိနစ် အချိန်ပိုပေးတယ်။ အဲ့ဒီ 5 မိနစ် အပိုချိန်ပေးတဲ့မှာ အခုလက်ရှိ ကျွန်တော်တို့ အသက်ရှင်တယ်။ အဲ့ဒီ 5 မိနစ်ပဲရှိတယ်။ ဟာလေလုယာ။ အာမင်။ 5 မိနစ်ပဲရှိတယ် ကျွန်တော် အသက်တာမှာ။ အဲ့ကြောင့် အယောက်စီတိုင်း ဒီကနေ့ လောကီတဖြစ်တဲ့ ဒေါ်အောင်ဆန်းစုကြည်က ပြောင်းလဲရှင်သန်ပြီတဲ့။ ဆိုတော့ ကျွန်တော်တို့ နည်းနည်း သက်ဆိုင်တော့ ဒီ အယောက်စီတိုင်း ပြောင်းလဲဖို့လိုပြီ။ လက်တွေ့ခံအောင်မယ် ခုန။ ကျွန်တော်ကလည်း မင်းနဲ့ဟာကို တိတ်တိတ်ပြောချင်တာ။ ဆိုတော့ သူများကို ကျွန်တော် ဟာ မင်းအရက်တိတ်သောက်နေတော့ကွာ ဆေးလိပ်မသောက်နဲ့တော့ အဲ့လိုပြောဖူးတယ်နော်။ အဲ့ဒါကို တန်ပြန် ကျွန်တော့်ဘက်လှည့်လာတယ်။ ဒီမနက်ပဲလှည့်တယ်။ ဒီကနေမှ ဝမ်းယာယာနေ ဝမ်းယာယာတဲ့ခါကျတော့ ဟို တိရစ္ဆာန်မစားတဲ့ အစာစားနေတယ်တဲ့။ အဲ့ဒါလေ ကျွန်တော်တို့ ပြင်ရမှာ။ အဲ့ဒါ ထောက်ပြလိုက်တာ အမလို့ ကောင်းမကောင်းတယ်နော်။ တိရစ္ဆာန်မစားတဲ့ စားနေတယ်တဲ့။ အဲ့ ကျွန်တော်က သူများကို ပြောတာ ကဲ့ရဲ့တဲ့သဘောနော်။ ဆိုတာကို သူက အခု ထောက်ပြတယ်။ ကျွန်တော်တို့ အတိအလင်း ပြောတတ်တယ်။ ကျွန်တော်ပြောတာ အဲ့တော့ အဲ့ဒီ အခုန ကျွန်တော်ပြောတဲ့ ပြောင်းလဲရှင်သန်ပြီဆိုတဲ့ ကာလလေး ကျွန်တော် ပြောင်းလဲကြရအောင်။ အဲ့ဒီ 5 နှစ်ထဲမှာ ကျွန်တော်တို့ ပါဝင်သွားမယ်ဆိုတော့ နိုင်ငံတော်နဲ့ ဖြောင့်မတ်ခြင်းကို ရောက်သွားမယ်ဖြစ်တဲ့အကြောင်း စကားလက်ဆောင်ဖြစ်ချင်တယ်။ အခု ကျွန်တော် သီချင်းလေး အခုနပြောတဲ့ဟာလေးကို ဆိုပြမယ်။ ဂီတာတီးလည်း အစမှာ မဝင်တတ်ဘူး။ အဆုံးမတတ်တတ်ဘူး ဖြစ်နေတယ်။ ဒါမျိုးဆိုတော့ ရွှေပြည်တော်တံခါးဖွင့်တော့မယ်ဆိုတော့ ကိုယ့်ဟာကိုယ် ဆက်တော့ အဲ့လို ပြန်တော့ အဲ့လိုလုပ်ထားတယ်။ ဥစ္စာအုပ်ထဲမှာ ရွှေပြည်တော်လို့ သွားတွေ့တာ။ စကားတစ်လုံးမှ မလွှဲမဲ့ တူသွားတယ်။ အဲ့စာအုပ်ထဲက အလိုက်ကတော့ အမွေတောင်းခံပွင့်ဟောင်းတော့ အမွေတောင်းခံပွင့်ဟောင်းက မှားမယ်နော်။ မှားတတ်လို့နော်။ ကြည့်ပြီးတော့ ဆိုနေတယ် စကားမှားသွားတာ။ မှားရင် ပြန်ပြောင်းလဲမယ်။ ကဲ နားထောင်ကြရအောင်။ ဤလောက၌ နှစ်လရက်ကြာ မနေတော့ပါ။ ထာဝရသက် နေစဉ်နှစ်နှစ်ကရှင် ထွန်းတောက်ဖူးသော နိုင်ငံတော် ဝင်စားမည်။ ယေရှုနှင့်လက်တွဲ လျှောက်လျက် ထာဝရ ချက်ကောင်းကင်၌ တွေ့ပြီးတော့ တကား ဘုန်းတော်က ဝင်စားကြမည် ယုံကြည်သူတိုင်း။ ပူဇော်သူသော ခါဝမ်းမြောက်ခြင်း ပြည့်စုံမည်။ ယေရှုနှင့် လျှောက်လှမ်းလျက် ထာဝရ ချက်ကောင်းကင်၌ ပူဇော်ခြင်း ပြည့်သော နိုင်ငံတော် ရောက်မည်။ ကြောက်ရွံ့ခြင်းကင်းမဲ့ နေသူနိုင်ငံ၌ ရှုပ်ထွေးမှုနှင့် အပြစ်မရှိတော့ပါ။ ယေရှုနှင့် စံမြန်းကြမည် ထာဝရ ချက်ကောင်းကင်၌ တွေ့ပြီးတော့ တကား ဘုန်းတော်က ဝင်စားကြမည် ယုံကြည်သူတိုင်း။ ပူဇော်သူသော ခါဝမ်းမြောက်ခြင်း ပြည့်စုံမည်။ ယေရှုနှင့် လျှောက်လှမ်းကြမည် ထာဝရ ချက်ကောင်းကင်၌ လှပသော စည်းစိမ် စံမြန်းကြမည်။ တွေ့ပြီးတော့ ဤတကား ဘုန်းတော်က ဂုဏ်တော်ချီးမွမ်းမည် တစ်ဖက်က၌ သတ္တိသူငယ်တော် ချီးမွမ်းကြမည်။ တွေ့ပြီးတော့ တကား ဘုန်းတော်က ဝင်စားကြမည် ယုံကြည်သူတိုင်း။ ပူဇော်သူသော ခါဝမ်းမြောက်ခြင်း ပြည့်စုံမည်။ ယေရှုနှင့် လျှောက်လှမ်းကြမည် ထာဝရ ချက်ကောင်းကင်၌ ဟာလေလုယာ။ အာမင်။ အာမင်။ Nangmah le hla kin am ze. Ram hla pui pui ah um, Kawlram song na pui cia. Tun Taunggyi ah na. Taunggyi lam ah um le he ur harsa tawk sia cian khai. A cu ka feh ben duh lo liang i men hang sing le. Ina pui khawva na tawk dun thau thau tu. Ti he kin um cia hang tun pa in na. He tiang niu te hmu fak in lung kin awi ze. I pu in kin tawk dun ruai cia. Rauhran kin kom tlang lung kin awi ze. Tuna tu caan mah niu ten hmang thiam a sing kho maw? I kai tu i pe bul lo ti um pang fang in mi 5 le 10 lak lo in awl tu in tum ten a sing kho. Rel nuam bel bel pawl rel a sing kho maw? Fim ten in. I pakhat ta thawng num pa he nang he caan na pe deuh ai a thu in. Thu kin cah tu. A ta to mun kin rel hla sim tlawm dang. Aw, ta tin maw? I lo kho poi la hang. Aw, he, ram hla bar. I hang mi tu, ma, na um tu cia ven. Kin rel tu ri. Hun nei sawm a sing. Koi, i u, hang rel na wa. Kin dung Falam hang er poi a. Kan thu rel rel cia. Falam pawl na rel duh le vek sen nga lo, Zingtu pawl na rel duh le vek sen nga lo cia. Khawtawar tu Kawl pawl kawm, Zanniat pawl kawm, Falam pawl hawi bel cia. A kum hnu hnu a khum hnu Kawl pawl a khum thau thau. Ti tuah i u rel hna thu nga nga rel fang he. Kin pawl he a hai ngal na pui lo, ngan ka thik sia cia. Kin ka suak tu hal ngai le cia. A suak, a pong pe va ding pe fang le. Mi hmai ah hmuh mawi lo hnak um tial te. Ca tun zan ah, kin unau tlang tawk dun ca. Kin tawk dun hnak e. Heta kin pawlpui song ah thu kin rel thliah thlau ca. A guci sawn thang e a hmuh piu i tia saga he tel lo na. Tu du i wa tin tawk dun rel hnak he. Caman ca, tuna kin rel te tau hna pan, i tuah i un piang le phuh tan heng ti. Cen, tunin, he kin Khrihfa vek sen a kin ruat tu hna. Khrihfa men man vanram ngah duh lo i ti. သခင် သခင်တို့ ငါ့ကို ခေါ်သောသူတိုင်း ကောင်းကင်နိုင်ငံ ရောက်ဘူးတဲ့။ ကောင်းကင်ဘုံ၌ ရှိတော်မူသော ငါ့ခမည်းတော်အဘ ဘုန်းကို ထင်ရှားစေသောသူက ကောင်းကင်နိုင်ငံ ရောက်တယ်။ Cuman ca tunia tun caan ah kai kin pawlpi lam khat ti thei tau de. Khrihfa menma cang kin cang thil lo. Khrihfa menma tu kin thi fanga Khrihfa hlan mual ah vuitu committee song a tel menma sing zungci tu sang tu kin cang tu pi. Ca thanu nga a hno ta tu Kawl pan zam ku tu. Kawl pan zam ku tu te te lam na ca ca. Tunia tun caan ah minung tam sawn ah Bible tampui siar sing a za kha sa a ling a ling. Mi a kin el fangin Bible tlang siar tho ba a timi thu rel deuh tu ka ma kha luat ngah cem tau de. Ai susun khai kin Kawlram ah tunia lai lung ah Khrihfa te kin bawm pha ngai. Minung a siar zuam lo, a siar zuam lo, ma pha cin a luai rih tiah cin ah Bible kin ma kut te na um. Kin siar zuam lo man hai menma de sing. Cen tunia tun caan ah a rang tawk rel a sing kho. Mate 24 mek sen a siar fangin a caan a hleng thliah thla fang. Kin hmu lo hnak te, kin za lo hnak te, kin ei lo, kin ding lo hnak, kin hmang lo, hmang thliah thla zo fang. Ce tari kin pe hnak hi. Kin naupang ni lai ban ce ka siar ce tunia tian siar thliah thla. Na pui le, tu lai ti nuam hnak tu, Mate 24 song siar fangin, ning za lo hnak, ning hmu lo hnak, ning bawn lo hnak ka cak a hleng thuk thuk tho. Cemi hleng fangin kai he a kon ding a hleng ti kha. Hi man naupang ni rak kin ca sa. Cen Johan 14:1 an 10 siar fangin khai ning um hun tu, ning rem tu ca kai he, ning um hun rem hun tu van ah in ning bawt tu. Ca ko tlung, kawi le ang kho, ning hnen ah kawi ang kho, i um hun a um tu ning kau le ding ti hin tari kin pe. Cetan Tetaloni song a kin rel la. Tetaloni 5 song kin rel. Cetan Biarit song a khai, Biarit 22 song a khai, a rai hlan a kawi tu in kin ti. Cemi rel luam hna tu. Tunin mi toi u sin thang ba rel hna nga, piong le chin tan bi ti hna ke, tu rel hna tu. Tuna, 88, 88, mi tlawng ta hong te na. A pumpe a thawng song ah rikam an ca thawng tau hlai rikam an ca thu ta ba thi an. Cai tun kin Aung San Suu Kyi khai ruat tui la. Pasal men man tuar ben tu la. Thu ti man ca ka hluak ka ling tu hna ka tom lai re tu sing la. Abraham rina fapa na pe tu ti ca Pathian thukham za na kum 25 rai ca. Tante a lut hlei thiau na. Cefang ce cun mah hnenah, Hagar hnenah a nupui a lut hlei ti cu. Tun Aung San Suu Kyi rori he a inn ah, inn song rori ah thawng tauh na, a leng suak thil lo. Ca tun a thu le la ruat fang he, zeiman ti fangin ani he hmyo lin chiat nei, pandai nei to, pandai nei tu i. Tun Khrihfa te a tam sawn pandai nei lo kin tam na, tam sawn ah. Pandai nei ngal lo mana a lau a kin lau ngal lo. Bible a kin rel thliah lo. Lau kin lau lo. Cen, ca Bible khai, Hosi a khanpui 4:6 ah, zei ti fangin, i minung te he fim hnak nei lo manin sung tam i ti kin rel thliah na. Kina Pathian fim a kin fim lo le, leilung bum ziar fim a lo kin fim ca. Mi cemi hmang ben ca, cemi hmang ben ve he, kira kin lo, kin fim buah. Ca Bible song ah, pinya me te, mi, me ke do dum ho ti mai, mi voi ang um nai, ti. Sai te he, thu rel ling lo mana, a hong ah, ri or ca duk kuli, ning te he ca ti mai kin ti lo. Tunia tun caan ah, he vanram a ngah duh ngal lo. Kumkhua nunnak ngah duh ngal lo. 88 cawng ta hong te, tun dawh ang suah cun, dawh ang suah cun te na. A caan tampui, a kum tampui liam thliah ta, sung sung khan. Ina pui le, ani he ka, le ti thim na, sin pawl luang ah, sin pawl luang ah, amah te dawm hnak lampui ling na. A kun dawm tu a kon hleng tu ing ti he, sin pawl luang ling. Tunia tun caan ah Khrihfa te tam lai, kin ling lo sawn i, ti sing ti he, ca hiam hnak i. Himan fangin a caan zei kha um lo ang. Tuna mizan a thureltu Sia Khup Piang nau hin na. Sia Thang nau. Ani, timi u, timi a nupui in Sia Khup Piang nupui in. Tunin Chi Song Sin Thang Hlor, Thang Hlor. Thang Hlor. Thang Hlor, Thang Zau ang cia. A tlawm ni kin iang i lai tia, bia dit tawk ong ban, tunia tun caan a kai he, kin nau tlang he, kin tawk ding caan ni wa, he, i un khai ama kin rel zau thliah thau, kin rel zau thliah thau ban, he mi he, a zamen ma tu lo wa, kin thinlung sawng lungti. Hmatabar i rel hnak ning ling cio i, a vei sin ling cio le, hmatabar a zei tu rel i hiam fangin, hemi rel hnak tu Lai pon rel fang cia, a tlawm lai, a dik ve har tu man Kawl pon rel ang kho. Hemi Bible siar ti hnak hin a, Bible he kina Lai lai ang a siar, cen Kawl lai ang a siar, Kawl lai lingma Kawl lai siar, Lai lai lingma Lai lai siar cia, Mirang lai lingma Mirang lai siar cia, lai ang a siar men ma lo kin tam i. Tun nia tun caan ah Khrihfa te vek sen. Tun a kin Bible siar tu hnak he a kon ti kina hmu tu i cin fangin, kha a liam zo hnak kum 6000 tampui ai lai ai, Bawi Jesuh a ka rori, Pathian a ka rori, a suak rori tiah thu he hmu kin kul. Kawl pon te ang maw? ကျမ်းစာဖတ်တဲ့အခါမှာ ကျွန်တော်တို့က စာအုပ်တုံးလေး ဖတ်သွားတဲ့အခါမှာ ကျွန်တော်တို့ ဘာမှ ခံစားချက်မရဘူး။ ဒီကျမ်းစာဟာ ဘုရားပါးစပ်ပေါက်က ထွက်လာတဲ့အသံ၊ ဘုရားပါးစပ်ပေါက်က ထွက်လာတဲ့ အသံ ဖြစ်ပြီးတော့ ထို ဘုရားပါးစပ်ပေါက်က ထွက်တဲ့ အသံကို prophet မြောက်များစွာက မှတ်တမ်းတင်ပြီးတော့ ကျမ်းစာ ဖြစ်လာတယ်။ ဆိုတော့ ဒီကျမ်းစာဟာ ဖတ်ရုံမကဘဲနဲ့ ဒီကျမ်းစာဟာ အသက်ရှင်ခြင်းလမ်းကြောင်းမှာ ပို့ဆောင်တဲ့ မြေပုံတစ်ပုံ ဖြစ်သောကြောင့် ကျွန်တော် အသက်တာမှာ နှုတ်ကပတ်တော် ဖြစ်ဖို့ အရေးကြီးတယ်။ နှုတ်ကပတ်တော်ဆိုတာက အစအဦး၌ နှုတ်ကပတ်တော်ရှိတယ်။ ယောဟန် 1:1 ah rel bangin ma, နှုတ်ကပတ်တော် he Bawi Jesuh pon kai le maw, amah Pathian rori le kin thinlung sawng rori ah နှုတ်ကပတ်တော် um fang a thleng hnak lo thil. နှုတ်ကပတ်တော် အသက်တာထဲမှာ ကျိန်းဝပ်မှသာလျှင် လူတစ်ယောက် ပြောင်းလဲရှိတယ်။ ဒီ ပြောချင်တာက ဓာတ်မှန်က လူနာရဲ့ ခန္ဓာကိုယ်ထဲမှာ ကြည့်နိုင်ခွင့် ဓာတ်မှန် ရိုက်ပြီးတော့ အဲ့ဒီ ကိုယ်ခန္ဓာမှာ ဝမ်းဗိုက်တဲ့အခါ ဝမ်းဗိုက်ရဲ့ အထဲမှာ လိုအပ်ချက်တွေ ဓာတ်မှန်က ဖော်ပြတယ်။ အဲ့ဒီ ဖော်ပြတဲ့ လိုအပ်ချက်ကို ဓာတ်မှန်က ကုပေးတာ မဟုတ်ဘူး၊ ဆေးက ကုပေးတာ။ ဒီ ကျွန်တော် အသက်တာမှာလည်း ပဲ ကျမ်းစာက ဖတ်ရမယ်။ ကျမ်းစာက မြေပုံ ဖြစ်တယ်။ ဘုရားစကား ဖြစ်တယ်။ ဘုရားရဲ့ မြေပုံ ဖြစ်တယ်။ ဘုရားစကား ဖြစ်တယ်။ ဘုရားရဲ့ အမိန့် ဖြစ်တယ်။ အဲ့ဒီ ဘုရား အမိန့် စကားသံကို ကျွန်တော်တို့ဟာ နှလုံးသားထဲမှာ သွင်းပြီးတော့ အသွေးအသားထဲ ရိုးချင်စိတ်ထဲမှာ ထည့်ထားမှသာလျှင် နှုတ်ကပတ်တော် ဖြစ်တယ်။ အဲ့ဒီ နှုတ်ကပတ်တော်က လူကို ပြောင်းလဲစေတယ်။ လူကို ကောင်းကင်သို့ ပို့ဆောင်နော်။ ဆိုတော့ တပည့် bang pan ဓာတ်မှန် he ရောဂါ ဆေးtu i, a kuhtu tu si a kuh i. Cubang pan tun nia tun caan ah he Bible he siar a sing kho, a siar menma haih menma tu lo le, kin tiksa rori, kin hling sawng rori, kin lungngek sawng rori haih ca nunnak can fang in vanram lam hlun ah feh thil hnak ti nga sing la. Cami tu i. Caman ca, tun nia tun caan ah, kin va um hun cen ah, heta, kin sung zat tu, kong kin nga bura. A kon kon feh in khai bura hleng tu thupui. Na, zatha ning feh hiam le kho, heta, tu le ka ji kun hiang, zatha bura feh ku le. Kha Kalaymyo lam ta, pa din khai bura hleng kul. Kha Laitlang khawng in ka bura hleng kul. Kin suh zat tu bura i man ca. Tuna kin nunnak, kin baufang, kin um hun tu tu vancung ram ai man ca. A kon kon ah, a kon ram ah kin um khai. Kin ma phut tua niu tenin a thu le la nung in nunnak ngah ten kin kul i. Ciman he Aung San Suu Kyi te, Lailung um ah rauhla ngah duh ngal lo. Na, tlawng ta te, a thih an, ca a rem an thliah thau. Kumkhua nunnak ngah tu pakhat teng a tetel in a pui le, ani te kin Kawlram pumpuluk pui phan hnak tu in ရည်ရွယ်ချက် ပန်းတိုင် nai. Ciman te tun nia tun caan ah heta teng ai a teltu hma u le nau te, kin nunnak ah ပန်းတိုင် nai kin kul. Dawm menma ca, ပန်းတိုင် a kon a hleng tu ti ling hlah le sing aw. Kin cawl lak menma. Lam thawn ah, a pi piai na. Lampui kha, lampui um dawm ca, lampui tong hlah lo. Dawm menma ti he a thupui ngal lo. Kin cawl ca, hno tabar tu lampui ti zei khat cang tu ca, hno kin ma thawn, lai kin suak kin thi tu menma. Ciman ca, tun nia tun caan ah, kin cam khat ning, kin nunnak, kin ngah lai hnak ning sawng ah, a thup pepeu, a la pepeu in, ei u kha kin rel zau thliah thau bang pan, kin he မျှော်လင့်ချက် ပြည့်စုံသောသူ, မျှော်လင့်ချက် အdim thawm tu, ဟီဘရူး အခန်းကြီး 11 အငယ် 1 ကနေ 3 ထဲမှာ ယုံကြည်ခြင်းသည် မျှော်လင့်သောအရာကို မျက်မှောက်ပြုခြင်းဖြစ်တယ်။ Na, kin he မျှော်လင့်ချက် um nai to, nai tu te sing. A laka menma na, thi le kho ca, ကောင်းမှုကုသိုလ် bawn fang, ကောင်းမှုကုသိုလ် bang pan, Nikpan hleng bu ti. Kawlte nikpan ti hnak he. Nikpan he zei kha um ai lo. Kawlte he nikpan he Pali le na. Nikpan he a dik ve he zei kha um lo. A var kha um lo, a thim kha um lo, ti men mai ti. Kemi kin lih la sal fang cia. Kin tu, hniau lin che a pi, rau ria, a dim a, vanram ngah duh, vanram co duh, vanram ah Pa Pathian thawn a leng tlang duh tia, a dim rau ria hniau lin che um to, um tu te kin i man in, mi zei kin Kawlram pui pha duh men ma hnak rin a, rikam thi an a, kum he hmuahhmuah paisa tam ngai liam a, um thliah tho lakah, kin tu vanram zei kong a thi duh lo hmun, song rau ria hniau lin che nai cia, ang le thiam lo. Lungawi thiam lo, pe thiam lo. Cuma cia, tun ne tun caan ah he, hi nu le nau te na ca hiamnak tu, pi ti, pe hnak thai, tam ngai thai kin kul. Na, pe hnak thai ding a si na, pi ti tam ngai thai. A lang hnak thai le, thai thliah thai le si, kim kin duk tu thliah kin duk ti ding ngai si le, can, cuma cia, Pathian thu ni song ah, Pathian thu kin nun hnak hi pe man cia, hemi kin tik cu caan, thang hnga zei kin cang duh ding lo. Mane phian, ti cia ma ti nai le mane phian tia, la um bang ba na. Thang hnga a kua ti kin cang duh, kin min mu cia na kua ti kin cang duh ding lo. Cuma nin, hna tabara, zei tu Bible khan ca, Sam 3:8 ah, Thawra phia cong, ci zu ro, Thawra phia ci zu ro cong, chan ta ya ba i, ti hna bang ba na. Ni siar kin nun hnak he, amah a kin ning hiau hnak, kin kilkhawl hnak lek ciang ah kin nun hnak, kin ngah hnak hi, rong kha ei thil i sing, paisa ka hlawh thil i sing, vak ka vak thil, hngal ka hngal thil i, ce he Pathian nen ai a ning hiau hnak kin co man in, ngah thil hnak hi ti khia ling in, kin hngal hnak he Pathian thang sawn ah hngal hnak in, tlawng khawng hnak in, Jesuh Khrih nai wa cua chin. Nai tu te hnak in khawm hna mi, an bek sen pa pen hnu kan pe ti seh. Amen. U le nau, ni ning te nai thla, kin bang ti ni sel, ni hnen cang cang ah, kin in hnak he ning lal roi men awng lo na pui a. Tunia caan ah ning in le lo thlu mai. He ni hlawh pila he hmuah hmuah tunia tian kin umpui hnak um ah kin ang le Pathian in a let 30, a let 60, a let 100 in hmuifu lo in petu seh. Amen. He minung kin i hnak bangin i thin he chingti ni awi liak lo, ai awi liak lo manin a sun a zan in a Pathian hing kan sang hnak, kan mit thei hnak tu in, Pa Pathian hnenah a sawm ngen bawk cio ai si. Cun, tunah he innsang ah he ning ning huk lim hmu ciang pan Then nan peng lawng kai hnak khai, khani wai kai bin thei, no lo hnak tu in sa hnak khai. Song en hnak dai sa, hluan ding nuam he, amah tawk niu. Pathian hming ai a thei hem, teu lo si kin tum phang kin ma lek tu. Na u le nau rin salai, ni siar um tu in kho ti he, amat bara rel hem. La pakhat ni sawm. Caan ah tikcu caan pha kin petu Pathian hming thangphat i sing. A caan sau thei lo in ti, i rel hiam hnak muah he a com zong in ngan in kho. Lai in a ngan cia la fang tuah kha a sau thei ngai. Kin rel hiam hnak kha i rel ngah lo, rel hiam, rel tu lo hnak kha pong ngah thei le cu. A com zong ni ta i ngan hnak ni a ser kha tha in, rel ang kho. Tunia caan ah he unau sungkhat te kin leng. Kei tu, unau te pakhat ngon, u tlem tlem khai. Kha a sah dun tha tha in, khai ca, nau khai sik lai lo i si kho i ti ca. I pan i kho. Ai su khai unau sungkhat te nau si ti khai um lo can he, kin lung he i tang te he thi can kha u te pawl thi liang lo fang khai ca, kin hlung liang lo fang khai, fung khai, ning set lai in can ning leng khai ning leng man lo na pui ca he, tunia he i pa kin hlum fang khai. U le nau te tam ngai khim ngai a, hiti banga kin leng hlel lo, kin ang ze, kei mi hnenah kha an thiam de lo, mi zan lam khai ding tu ding ve men mai ca an thiam lo, u kap kin rel vei khat, Bible tlawng kum khat hnak i kai fanga tangka, tlawm lai kin kuat i ca, kei he, ai, u kap tangka ngah hang in kho suah zo in kho nang man ai hla ti khai rel lo i ca, a hnutum fang ca ama sawn in, Bible song i mi phar 10 thu ling aw sim ti. Kai Bible tlawngkai ca kai lo te sawn in Bible i rel le. A ca ti le i rel hiamnak sawn tu, angnak thu kha i thin song ah um hlen, um hlen na pui ca rel thiam lo, ning rel thiam lo, mi ang thiam lo pawl, mi in i ang hiat lo khai daih ve hang lo ka ma khai ca ti. Ei, nang nai hla i ang ti le kho ca kin ca de hang. Hrek khai kha pitar putar lam fang tu kin naupang ni phan, aya, fa ni, fa ni aw, na mawi hlei thlor, aya, thiam na a ding kho ti hliat lo le, khe i daih lo hang khe dawk hliat lo hiam de. Ning nai hla ti le kho ca, i kin man khai mi phat khat bawm le sing kho, a ang tu ling cia. Ca kin ma kin bawm in khai, kin ang ti he mi in khai ling cia tu ngawn i tin, thin song um de le ca, tom zong a, ning ma nai hla ti ca, kin i ang zel kho. Cun, he innsungsang i pa he tiang tong fang khai, tawk fang in khai, a tuar a ben tu he i nu tu se ukak te i si le ca, a kin tu, kia, a harsa ze a tuar lai khai, mu man lo ca, tuar tu tuar ngai na pui ca, he ukak te ning tuar hna bawm khai, Pathian in hmuifu ning burpui kho, ti khai ca tlawm niu, i rel hiam kho ca, khatlam ah, i pan, mizan lam khai rel bang pan, phone pon cang in, na minute 5 niu pon niu ning khai, kam hnih, vei hnih, vei hnih, a thi tu a man le pihiang in kho ti he, tun kum song a rauh ze kin rel le maw? A ca man ca, a kin man khai, ei, pa hai ni ni khat khat thi tu ti he ling cia, ca kai ma khat thi tu. Ta i nu khai tu se u le nau te khai he hmua hmua ni ni khat ah, ai su hlan ta ta thi na nga sing maw? Ca, thi cang cang khai, ram hla lam um fang khai kha, tawk dun lo thei. Mi tu a rel bang he pakhat a te khia lam um i ca, kin hlum te fang khai ken khai, a thu lek za thei le men ma, ca ti sing le, pakhat le pakhat kin hlum dun le fang in khai, thinhnawm kul um thei lo in, he i pan kin hlum na pui ca kin thinhnawm lo, he i thleng song pan khai, tun hlan pan nih, i pa thing khai, i kap tu lo hi tin, keimah le keimah um cia. I kap burh bang lo, mitthli tu i far na pui le, i kap lo nak ah i pa tu Pathian thu sang ze, Pathian thu a kin zirh, a zeizong za khai ṭawan ci ze man cia i ang, kin ang cia ca vanram a feh, kin ma khai ni khat feh tu lai ti kin thinlung cia man cia, i kap lo ca nak ta tu, talam a um te, i su pakhat khat he lo thinhar ze pang ni maw, i nu he kon ti ta cak lo tian um pang ni maw ti ca i nu kha tuar ben u le nau te khai, ning vek sen a tuar ben tlang um cia cami i ang ngai i, cami nu khai rel hiam le cun, Mania khai lai niu si ca, he kin topui tu te sik fang khai cami niu khai ning rel ang kho. 1100 vum um tu i kin topui maw? Ta he tiang, sumpai thawn tu se phun cang cang ca lo, he tiang in kin cam khat kin leng kha um tu tampui um tu i ca tu nia tian ban he, sia roi he te he tu nia tian ban ta sok in nak thawn a kin leng ca, 1000 vum rori minung a, kin sik, sok kin nget sak tlang, ngaihhar, kin ngaihhar tlang, camah te khai thin ur tlang in ta kin kawi ti te khai hmuh fang khai, amah i Pathian a, i pa i Pathian sangnak, vum ah Pathian a, hmuifu, amah vum a tu se kin vek sen vum a kin buri kho ti maw, minung 1000 zo lo kin kawi i, a lai song a sei in kin sik fang in maw, cun, i pa he, mi tuai rel, mi zan lam kha rel bangin, taksa lam a tu se, rauhra lam ah ṭawan ci ze hlei hlawri le, cami rel kong in keimah tu se, ukak tu se, ramdang um te, ulan tu se, usang nei thang tu se, lian kol tu se, ka sang kol tu se, vanring nuam mama te in sungsang khai tu se, Michael tu se, pengpeng khai tu se, kin unau tlang vek sen in i pa i, kin zirh hnak bang kin innsungsang ten zirh tun zom tlang a sing i, mania lam a sian leng khonang kha thurel hlan ah, kin ti zo, thudon rel ai si ko kin ti, mizan ah khai, u tlang kim khai, kin rel zo bang in, ca keimah le keimah khai, rauh deuh in tun hlan ah khai, innsungsang nih khai tun hei fate pahnih nei ca, min usung niu kong in khai to ruai ngio, ca ti in, tlawm ni niu to pan i ca, zirh thil hang, thu zirh thil hang man ca, ca kin vek sen in ca tin, he kin ma unau tlang, kin vek sen pan ca tin, zirh dun tlang a seng i, cami Bible thu lo in tu song nak pakhat le khai thil lo. He man ti fang ca khuavang te hnawn duh fang in khai, Hei, i tet ti khan riang tlawm ning maw? I sau tu, i sau tu pa. Hei, i fa kin lian lian niu hei, zan ah kawl te dan in tu zan ah a kap zai cia, khuavang ah ning rem yang ti kin ti a zing khuavang hrang tu kin tu ciang kha ruat lai. Khuavang kin rem hla kin in hei, thilin kin um lai fang khai hlan mual ham niu ah kin chian si yu hiang le kho hlan mual, hlan mual lo le ki cia kin hlan mual kin til kin kul cia kin tuah dok niu ah um le. Ciang ni a i le cia ti pa. Nau kap thlet lo cia kin tu kap, a kap cia pakhat khat a nuam lo i tui ti cia. Sawng en tei to ngen tei to. Zinglam nai 1 lam tian. Len nu a cawi tuak, ka in cawi tuak awi cia, cia ka kap fawm fawm cia, a lawm deuh caan kha um de. Cia na kum fang in cia zeitu thu hi ing ti fang cia he. Ai, kin ta sawng en hnak lek te ti cia Bible lang sa le Bible kau i cia Sam 46 cang maw? Cia mi pakhat na siar hnak pakhat niu he, cia mi niu he, siar i cia. Cia ben fang in cia sawng en sa le. Cia tan pan tu, dak kio zing khuavar tian, zinglam nai 2, 3 dung in maw? Cia ta ta su ni vui kha ti pa, min mu le. I thiam nak in tu sawng en hnak lek in khai famkim lo le. Ama Pathian thu sawn in cia, Pathian thu thawn a hmun khat ah tangtlang tu kin kul. Cia mi tuai i pa i, rauhla lam le taksa lam khai tu seh, kong kin hoi hnak vum ah kin khai cia, kin unau tlang, unau sungkhat te pawl vek sen in Pathian thu thawn tu seh sawng en hnak in feh tlang a sing i ti. Then, hlun ben thei hnak tu a khai mi tu khai he kin nun dan te kin ram dam thleng dan thleng kin cu ti te rel fang khai thleng tu nak a khai he ti men ma thleng ti lo cia Pathian thu a kin thleng ku ni le cia man cia, i rel bet thiam hnak a tu Bible thau thau he tampui ser tu i sing cia mi thawn i pe par thiam nak khai tu nai keimah he tu na pukpa tiri nipi ro pukpa tiri mi wa uming le i kawhhran te khai 2016 a Bible a thok in a ben tian siar ben tu tu um le si kawhhran in le sau ding pe tu ing, ning upat tu ing ti cia. He tun kum 1 song ah 2016 song ah Bible a thok in a ben tian, kum 1 song ah siar ben tu um le si kha khai phone in i pon tu ve i le, kai khai, ning ang pui tu ve ing. Te man te fang in Bible a thok in a ben tian siar tu ti he, a har ngai ve, kum 1 a siar ben tu he maw. Bible siar a cak rauh phungki pa pakhat in ni thum le sun hrek neu lek siar i ti. Na pui cu a hluak song ah pakhat teng kha um lo thei maw? Bible siar fang in tu, keimah khai ve khat ve hnih siar le kho ar khong in kha khuavar tiang he i nunnak a um de ca. Siar i ca he mi na peh pa he khat lam siar, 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 sik, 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 sik i ca. Paih khat neu lek len zan var sun ni vui siar thil e. A peh zom, peh zom, lila thil thiar thlau i cang kho. Ina pui ca, ben ong lo tu ten khai a ben rau rin, ning siar hiam khe ti le thiam thla siar hiam na pui in khai, a tawk mawi siar i ca kum 1 song ah vei khat niu a ben ong lo tu te hang a tun hlei cen tun kum song ah Bible a thok in a ben niu tian siar tlang tu in khai, ning sawm in keimah khai siar zo ing, tun le tun siar na pui tun tun kum he a thok in a ben tian niu ah Christmas hlan ah ben thei tun keimah khai tun kum zuam ing tun he siar, semter na na ka ba u chen in a thok thei to ing kho, ning khai lo thok tu ve lo, a thok zo tu te kha um tu i si. Chen, kin cak lai ah, kin bil te pha lai, kin mit te pha lai, kin pong thil lai ah, Pathian thangphat a sing i, Bible tamtam siar a sing i, tun he ukap te khai, a mit te khua hmu te te lo hang. Ca kin ta hmu thil lai Myanmar ni thawn tun hnu tu Myanmar a sa ro ma, Palang Holang pa sa pupui te mi te hmang um bia le cia ciang ri dei, a hmu lo tu tam ngai um de le maw. Mi to he pakhat a khai kin la kin sak kho. Bil a tlawm ni ni a za lo hmun te fang tu aw kin kai hang e. Tun hnu tu kin khai Pathian thangphat kin hiam in khai kin bil a za lo hnu tu kin aw the kin kai sek tu ca, ca man ca kin aw pha lai ah Pathian kha thangphat a sing Bible tamtam siar tlang a sing i ai su su kai. Kin tik cu caan he tun caan, tun kum song a he, tun thla 1 song ni wa zei tu um ngai, Pathian lam ah 2016 tu tang ngai ang tin i ruat lai ah, i mission field ni wa khai, kawhhran te kum a khai, inn sung sang khai, tang ngai um lai ah ti lak ah, vei khat vei hnih to men tu hei hiam, i hiam khai, i hiam lo na pui cia, i to ruai tu ngiau um mang ma tho thil ngal lo a, cia tiang ai hen tuang khai, ling deng kho, cia ti fang cia, kin caan, kin tik cu caan niu kin ru tu thia thla um. Ru ko lak lak ah kin tik cu caan, kin ru tu khua vang um i cia, Bible siar tu kin tik cu caan te lak ah cia mi niu kha um lai. Tun khai khai, Pathian na por te na pui cia khe dang ah dum niu ah tihang ni niu te cing le, kei tu mui niu zi kha i wat na pa ve cia ar ni niu te ang kha ciang kha gul pa de le. Tho song pan dum ah, thuṭhimnak ah Pe a ri he in lei hne lam bi tlok meng se che di ha dau tai cha. Pe khan um a dau ta le ti pa na pal tu to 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 fang in he. Bible ser thil lo hang. Che ti um te cha kin tik chu chan ni he. Hla zing khovar song pan ni khat a o Bible khan khat khan ni niu te. Ni khat a khan thum khan thum ni niu pung man se le che bo. Kum khat a ben khai ngon e mo. Kin Bible te khai. A cha man cha. Kin tik chu chan, kin ru tu tam ngai. Kin tik chu chan hmawm a kin ru tu khuavang um le, chami a kin tik chu chan he, a cuh cuh in phat hnem ngai hmang tlang tu i sing ti kha, chami ni kha ning sawn i hem kho chan. Ka kum bar na, pakhat ni, kin lai panin tu rel thiam ve hlan kho he pakhat ta te a bang pa ne. A famkim ngai le, ku kuai ti hnak eng ko. Kawl pan tu a fi, khimi e, ku kuai ti hnak a famkim ngai e. Kin lai pan tu le, bia pakhat le ke, kam khat le ke. Kin lai pan tu chaman chia, Kawl pan a famkim de man, Kawl pan khai tlom niu, sakalung niu, zong a sing ko. Ku kuai ti fang he, Pathian i, Pathian he ku kuai. A bia tlang man in chia bia. Lai pan te bia pakhat le ke maw. Cha Kawl lai niu he zong a sing ko tlom niu Kawl pan in ku kuai ti fang ku ti hnak tu. A bia tlang mi Pathian he ku sa le, a ku le. Eng ko? A ku thai tu ku, a ku le, ku sa le. Cha kin in Pathian he kin in he, rinsan, khat lam te rinsan tia seng maw? Rinsan fang in chia, ama in khai, Pathian in khai, kuai ti fang tu a kuai a ka. Kin kuai ka la la. Kin in Pathian rinsan le seng ka ama in khai, kin harsatnak tu tu se, kin thinlung lam taksa lam khai tu se, ama in, hei kin humhim la la tia seng maw, kin pon lam kin ti maw? Kin, chama chia Kawl pan fang tu Pathian he ku kuai to tu ka, a ku to tu ka, Phaya ta khing ka chanu ru ku. Pian le bi ma a kuai a ka pi le. Kawl pan ni ta famkim ngai um. A chama chia, tun kum kum kha song a Pathian he phatak ngai in, ku kuai tu bia tu i sing, upat tu i sing, rinsan tu i sing. A chia fang in chia, ama Pathian in khai, a kulnak dan dan bang a, ama an kong kin hoi tu ve kho ti. Cun, Pathian he, a ngai ngai tu kin Kawlram pui sik le sing kho pura ra le tam ngai um i chia. Amah Pathian lei le van a sersiamtu Pathian bawn lo a, a Pathian a bawn hnak te sawn he bia tlang te ṭo e maw? Cakin ma khai, vei tampui ah, kha pura hmailam khai sawng en na pui hla sing i. Cun thil dangdang khai bia na pui hla sing kho. Kin nun dan ah, Pathian i lo ai, Pathian ai a bawn hnak te sawn he kin rinsan caan, kin bia caan khai, tampui um tu i le, Pathian he a tawi zong in rel sing le ka tu. Kawl pan ni thang tu, phaya ku bi phe tha in, chanu le bi phe ching ku kha ya. Pathian he kin in, hnong sing le, hnong le sing kho. Amah Pathian in khai, kin hnong tu ve e. Ti hiamnak he i lingsak ta sawn i le maw? Kin man Pathian he, i lon le sing ko cha. Aman tu, ai, na lon ing kin ti lo na pui cha kin ma Pathian lon hnuah hnuah tu kon ti ti kha kin ko thil lo hang e. A cha man cha. Kin ma in Pathian lamah ni sera, nong ṭiau a sing i, ben ṭiau a sing i, upat ṭiau a sing i, ti hmuah, he tunia, he hmuah ning i rel hnak, he video song in ramdang lam u le nau te hmu in khai, i pa i kin zirh hnak te he, cami niu niu te he hlun tlang a sing i, ti khia ca hmuah niu in, i caan ngah hnak sun niu, ca hmuah niu in com riang. Ning pek sen Pathian hmuifun ning put i sawi. Amen. Kin lio le lo te nga i son din battery la la se lai. Na kho ti bang caan thang in pe tuan hong Pathian hmin thangphat hna um tu seh. Amen. Khai lo lak in khai ding ten tawang kho. I le mi tua, i pu thu thawn pehpar in tlawm niu relang kho a la puah hnak a sik fang in a par hnak te hmuah ben zo i hang in tlung tu i hang in ti. Maw? I an a par te ben i ruat fang in he a innsungsang sik a sing kho, a innsungsang cawng tu hnak ah, forh i hiam hnak. A innsungsang ah tefa pakhat teng nu khai lampial um lo, zu lakah, sa lakah, kuak lakah, kunza lakah pakhat khai um lo ni ti a kong hoi ben. Ro sunglawi Jesuh a fate hmun ah hlop hlup ben i. Amen. Amen. Cia he Pathian hming sunglawi tu seh. Amen. Cia le ki zo lam zeitu palai. I fang i forh hiam hnak hrimhrim he zeitu i tu na. Kin vek sen um a zeitu i pa te fang he la cauk niu kin hlum. Maw? Kin hlum hlan niu a la cauk niu te ti niu a mawi ving veng, khim ving veng niu a solfa niu thawn kin bawh te i ang lawm la. He he, ro sunglawi a sawngkhat kin fate vek sen hi kin hlup, ro a kin hlup i ti he pom tlang a sing i. Ka tu ang rau he tun fa ling lai he, ta hleng fa ling lai le. Ai aw he rial zau ong khua khua ne ka dema kin khua lam tu dema koi lo tin khan ti li. I ang lawm lam. Cia man he rau ni he, a unau a song khat vek sin. Kin hlupi a, he Pathian thu he, rau song lawi lai nung vum rau hnak ta song lawi sawn, Pathian pon kam thu khai lai cia, la khai thu maw, he thu he la niu a kin, aw niu kin bawn sai cia kin hlup. Cia i man cia he, kin hra rau song lawi tak i kho, kil kho la sing kho, hmanga sing i. Kin mipui cangah, kin kawhhran cangah khai san duh tawkin hmang tlang a sing i ti he i forh hiam lawm lam. Zeiman ti fang ki i pun lungawi ngai ruahsannak thawn kin hlum khal se lei he a lan kaupui na per tu lai ti um ing. Hallelujah. Amen. Um tu te ni. Amen. Um ing. He mi la rori a thih nung a tiang a khai mi piang thar tu lai. Na per tu liat lo lai. Cia he, Bawi Jesuh in a nun lai a na per, per, per le cia fang a dungthlun te hmun hmun ah na per kha hlup bangin i pun a nun song a na per, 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 Pathian thu na per, per, per le cia he, a na per hnak te he la nin kin hlup le kin a per sin tu kin hlup ni kho. Hallelujah. Amen. Cia ruahnak nei a sing kho. Cia fangin he mi la nin te kha pai tu lam, kau tu min kha ku teng dau, ku teng dau a sing kho. Mi siar in san hnakin, mi thazaang pe hnakin, unau tlang in thupui ngai hmang tlang a sing ti he. I sawm tu hnak e thak a thak lawm lam i. Cia he ruat tlang a sing i ti he, a sawm hiam hnak ah pakhat i si le na Pathian thu thawn, tlawm nin forh hiam thotho i. Zeiman ti fang i pu nun zia i sik fangin. Hmakhum bara he sangsang nu te na kawi fang tawk bun na thu thu ruat le zeitu bara i ruai ti fang cia. Ayo, Paul lawm lang he maw, i thin khai miat sin sin, cia i nung le kho ning hrang a tu ti, aw, i thi le kho i miat sin sin ti, ruahnak Paul a nunnak, a vancung hmu fian lawm lam he ti te he, i rel ni a nau le, ayo, cia lai pan, i pu cu vancung lo hmu fian lawm lam i lo hang in ti he lin maw. Aw, pa, Rauthla Thianghlim a thinlung tong tham zo hang. Rauthla Thianghlim a thinlung tong tham zo le feh tu i hang in ti he a fian a fian lawm lam a ling man in cia man cia he la te kha a bawn hnak i kho maw. Cia fan cia ti lu ka van ruahsannak thawn a, lam kin hoi ti kha tunzan a, rel hiam cia man cia he tunzan a kin topic kha Rauthla Thianghlim in tun he Pentecost Rauthla Thianghlim kin umpui rori kha ruat tui lam a kawl pun in kha rel sing a phun phun in rel le Rauthla Thianghlim pa, Pentecost Rauthla Thianghlim kin umpui le cia fang kin topic kin tarsak hnak kha thleng tu hnak le zeitu he ruahsan hnak lam ciang thu rel tlang i sing na. He he Rauthla Thianghlim a topic lo kin tarsak zia ni. Ti kha a fian ngai din cia man cia tun a khai ruahsannak lam i pun ruahsannak cu tluk cia ro cia tluk rori ruahsannak van um hnak nei nge siar nun hmang a cia ti um bangin kin te khai, a te a fa te tu se a unau tlang kin vek sen kin khuapui kin vek sen Pathian sang tu te hmuahhmuah in cia ruahsannak he kho ngai a pom tu he i sawm hiam hnak in. Amen. Zeiman ti fangin Rom 8:24, 26 lam ai ta maw? Zeiman ti fangin ruahsan hnakin maw, um hnakin kin au i ti. Cia kin um hnak ke hmu thil i le sing kho um hnak ngai ngai i lo i ti si, ti hmu i sing maw kin zan niat pon in. I le ruahsan hnakin kin au i ti. Pathian thu kin za kin za vek sen ding i sing ruahsan hnakin kin rundam maw Falam ah cu ziangahtile ruahsannak i rundam mi kan si ti. Ruahsannak rori, umnak rori in kin au i ti a ti. Baibal tang kin sik zian zo fangin Baibal tang atu van kin kai hnak, rundam hnak kin co hnak tu zeitu i, rauhra rundam hnak kin co hnak tu zeitu i pa ti fang. A ning hiau hnak manin zum hnak in ke sa kin au i ti maw? Efesa 2 lam sawng lamah. Zumnak in thiam co i sing, zumnak in felnak co i sing, zumnak in Pathian thawn rem dun i sing ti maw? Sang hnak in rem dun i sing, van kin kai cia he, Baibal kin zirh hnak i. Cia lak sawng ah Baibal sawng hmuahhmuah lak a sik fangin Rom 8 cami 26 lam ah tu zeitu i hang. Kin te he ruahsannak ah a um i sing ti. Hallelujah. Amen. Ruahsannak ah a um i sing. A ti nuam hnak tu zeitu i. Cia zumnak a kin nei lo in cu ruahsannak hnak thil lo e. Maw? Zumnak a neitu te, thlarau rundamnak a cotu te lek in a ruahsannak nei, vanlam ruahsannak nei. Tuna kha piangthar lo um pang nei si ko, vanlam ruahsannak nei duh lo si ko. Ina pui le, mi piangthar pawl tikin te ruahsannak nei sing. Amen. Cia ruahsannak in zeitu kin au pa ti fangin, leilung um harsatnak ah, leilung um mitthli tlaknak ah, cen thanaunak ah lungsiatnak a phunphun, zatlaknak a phunphun, harsatnak tinkim leilung vuam kin tuarnak hmuahhmuah sungin kin ruahsannak in kin au i, hallelujah. Amen. Thihnak kai tawk sing, cefang zatlaknak sumralnak kai tawk sing, i kal si le vanlam ah ruahsannak a neitu te tu he leilung vum tu cam khat i tlanglengnak, aw, vanlam a thleng tu ti ruahsannak in cia te hmuahhmuah kin neh sek i. Cevan ruahsannak in tu leilung vum harsatnak a phunphun lakin kin au na maw? Cevan cia Rom 5 sunglam siar ti in pakhatnak in zumhnak nei sing, zumhnak nei man in cati ti sing le catan cia ruahsannak nei sing, ruahsannak in tu lung kin awi ruai harsatnak kin tawk lai caan a kha cia ruahsannak in lung kin awi thotho i cia ruahsannak in Pathian lungkhimnak dak i ti a phunphun kin al cevan, zeibang harsatnak tuar in khai lung kin awi thotho i ti ruahsannak a kin aunak te fian ni hmu i si. Cevan cia he ruahsannak he sangtu pawl fek ngai in pom a sing i, hallelujah. Amen. Kho ngai vanlam le thlir in nung a sing i. Amen. Cia le si khualai lung um tlan len hna ka a zeizei kha harsatnak i kin neh tu lo. Cen kin ling cia hna. David siangpahrang pa kha zeitu i pa. A fapa thi, ur thliah thlo fang cia mitthli tlak in duh tawk in zarh khat sung rong kha ei lo, kap thliah thlo, kap thliah thlo. Cun fang a fapa thi, a fapa thi te a hnen um te kha rel khai ngam lo. Cia an hna pa ni min i fapa thi ti za hnak za ve le fang tho vut le tak thlu le angki thleng le ca rong ei ti mu si. Cia tia a fapa a thih hnuah rong ei a leh lawk sawn ah a um thil hna zeitu i pa. Baibal thiam zeman khai lo, rauhra mi zeman khai lo, Pathian thawn a pawl dun nun nei zeman khai cuang lo i cia. Ani tu i hnenah let tu nawn lo hang, keimah sawn a hnenah feh tu lai ti Pathian pon kam ruahsannak ni wa. Cia he rong ei ruainak kho, lungawi ruainak kho, a fapa thi lakah. Cia ruahsannak in David siangpahrang bawipa kha duh tawk a tho a hmai hliam a duh tawk a um viavo thil, Amen. Pathian thangphat thil. Amen. Cia he, cemi ruahsannak ni. A Baibal thu nasa tak a lang ciamco, a ruat ciamco man khai lo i co. Ayo, ani tu i hnenah let tu awng lo hang, keimah sawn a hnenah feh tu lai. Zeiman in ka pali a hang in ti. Hallelujah. Amen. Cia ruahsannak ni in David siangpahrang bawipa kha mitthli tlaknak, harsatnak, thihnak lakin au i. Thazaang langtlang a si. Hallelujah. Amen. Cia man cia zeitu kin ti pale thio. Hebru 6. Hebru 6 19 lam ai tam. Kin beiseinak, kin ruahsannak tu lawng com ruaitu thirkawn bang i ti. Hallelujah. Amen. Lawng com ruaitu thirkawn. Kin harsatnak, kin beidong, kin mitthli farnak, thlisia duh tawk a hiang cingkim a, a phunphun a harsatnak kin pehnak laksawng in dam ni wa com thil duhnak thirkawn bang i ti. Hallelujah. Amen. Cia man he ruahsannak he fek ro in pom a sing. Kho ngai sin a sing. Cun khat lam ah rel riang kho. Ruahsannak nei lo in um pang a sing kho. Ruahsannak nei lo in um pang pang a sing kho. Tu na zeitu ruat pa sing ti khai ralring a sing. Tun he vanlam thlir caan cia lai ah leilung vum thlir ngah pangpang a sing kho, hei pu la puahnak song kha leilung vum thlir ngah tu lau kulum. Tun ah minung tampui sanghnak ah kho lo pawl, piangthar tu i ko na pui sanghnak kho lo pawl i tu seh, piangthar lo pawl i tu seh, zeitu thlir pa. Ayo, democracy ngah tu le ca motor seh, motor te pawl pawl kha ca company phunphun dak tu le bai ni ni lei tu le hiam yo leilung vuam um tu ti ruahsan. Zumtu te pawl sel ca kin ruahsannak ngal lo i kho maw? Cia kin ruahsannak ngal lo i kho, kin tu vanlam ruahsan tu. Zeituk in nuam hman sila, citi bang in nuam hman sila, Bible a zei ti kipa. Aw, himnak um e, himnak um e ti lai caan ah kei koi tu ing ti. Hallelujah. Amen. Kin ma tu a nuam e, kin nuam e, leilung vum kin nuam det do e ti kin um lai caan ah, himnak um lai caan ah Thessalon kuat hnihnak song lam a sik tu pan i lai. Himnak um, himnak um ti lai fangah kei, cu fangah tolh tu ing ti. I leilung vum tu na san pha, hin te uknak te khai pha nuam hman sila, cia kin nuam thluah thlo lai, Bawi Su tolh tu na maw? Cia man in tu na zeitu caan pa. Luka song lam a kin ti hnak, Luka 21 song kin ti hnak bang. Aw, vanlam thlir caan i khoi, vanlam thlir caan i khoi, ti Jesuh in kin zirh. Cia man in vanlam thlir a sing i, vanlam thlir hnakin leilung vum harsatnak a phunphun, mitthli tlaknak, zatlaknak a phunphun lakin khai cia ruahsannak in kin au i kho, cia mi ruahsannak sawn nei in leilung lam ah kin ruahsannak kin thinlung he bun nawn la hang sing i ti. pe rih sal ang Pathian thu a mah phone lai caan ah. Thuphuan sawng lam a zeitu i, zeitu ti pa. Kai tu, hnalung ciau ka si, si to phaya phi ti ti. Maw, hnalung ciau ka. Kawl lai ah tu ruahnak le tumtahnak ti le. A dai um lo deuh bang um. Hnalung ciau ka ti le. Hnalung in tu zeitu hmuh pa ti fangin kin tui kho maw, kin ruahnak maw, kin ruahnak, kin khuaruahnak pawl cen fangin ciau ka ti tu zeitu hmuh pa khansa chiat hluk sia chin maw. Kin khansa hnak pawl kho hmuh. I le kho tun zan, tun caan ah ruat a sing i. Nainganzi lam rel fang kin thinlung nainganzi lam lam ruat in, cia nainganzi kin thinlung kin hluk sian khansa aw sing i. Maw, Pathian thu rel i cia kin ul rawl cia Pathian thu sawn khansa pang pa sing i. Ruat kul i kho. Zeitu kin tui pa, zeitu kin ur pa, leilung vum thuhla kin ur maw, nainganzi kin ur maw, sipuaizi kin ur sawn maw? Sipuaizi phunphun mi sipuai khang thuahthlo rel fangah kin thinlung kin hluk sia i cia, kin thinlung a khansa i cia lamah bun pa sawn sing maw? Maw zeitu ah kin thinlung kona dah pa sing i. Cia manin leilung vum ah tikcu caan kin thinlung petu caan i nawn lo hang Pathian thu ah ur a sing i, Pathian thu he khansa thiam a sing i. Pathian thu thaw dan, Pathian ur dan, Pathian phat dan sawn tepin kin thinlung cia lamah dah a sing i ti he tlawm ning in, kin sawm thil hnai tu seh le a thu Pathian in hmuifu kin petu seh. Amen. Pathian a sangtu te tu kin rel ṭeu ding God is love, Pathian neitu te tu i, Pathian tu ihnak, i bang pan Pathian a sangtu te tu ihnak ni nei a. I pa kin lungnak manin kin mithmuh thil i hnak, kin taksa, kin lung pumpui ṭen he ta ding a koi a, kin hnemhnak um kin ang ngai. A hla bar lengtu, pakhat tai tu seh, he, kin kek sen ba te sing kin sal cawk lo manin, kin lingnak um kin awl ngai, ta i le, kin rel zo bang pa mi dong tu ai su kai, kin thi tuk in a pui le, kin thi hnuah, kin feh tu tinak Bible sungah kin rel a. Zultu, khualu thang tungah thinglamteh kin bir fangin khai, thinglamteh ei phatnak thu rel si lai. A zoh awk lo nang tung ngai har tuk ngai man zei kai tu si lai. Kin hmurka in Jesuh Khrih he i autu i Bawipa i, tiah a sangtu te hmuahhmuah, a letkantu te hmuahhmuah, a hmurka a pongtu te hmuahhmuah he kin dam auhnak co i tinak he, ling fangin kin thupui tu i tiah cami sawn he rel a, auhnak kin fian tuk, kin ti hnuah ling kum mun kin nun lai ah kin ling thil tuknak ti he, a thupui ngai. Zeiman ti fangin Jesuh Khrih a lung lingtu te fangtu duhham nawn lo maw? Piangthartu te tiah sing. Jesuh Khrih a neitu te duhham nawn lo, mi iksik nawn lo, mi hua nawn lo. Khatlam ah si lai, ram cangkang i hnak democracy lam ah i thudon rel nawn lo maw? Ru ko nawn lo. Tiang te he rel zel zo, rel zo fang ca. Aw, Jesuh Khrih nei hang ong im. Hre ki man pakhat a rel rel tu. Zatlan pha lo, cami minta pa le minta mi phar ca, nu le pa sex khan khan thum lai um i cami zatlan minta ro tia dawr lam a sia, sik na hiam lai le khotu, nangmah le nangmah piangthar lai lo ing ti ling dun tu ti ual lo le, mandat puia minung thawng vum ah, relnak tun te thin sungah cuman ca, kin sik hiam hnak dang a pha pawl maw, kin na per hnak dang songen thil pawl om ti he, atu na kin nung kin hlum tu, U Sawng thawn he zan 10 camtlang le Leipzig, Luka pi zan 9 song sermon zan i pe le. Cata zan khat tu amah hrangah timtuah hnak nei a. I rel fang ani te tu sinlai mi nei pawl, tangka tam man har pawl, tangka ting 20,000 tiang he ni sa min ma thulel pawl. Cuman ca amah te le a lian rauh lenglam ah nei na pui, a rel set, a rel a porh lam sawn maw? Lian rauh na pui ca angki pha kha sil ngam lo. Kintu angki pha sil tu a nei lo lam, a nei lo sawn tiang lam sawn le. Kintu caman ca kin ti nom na tu, yu yu ta ta niu na per ti ca, ti hang dum niu burh. Vok rong niu pe, arfak niu pe, kong in Pathian thangphat, Pathian khai a lungawi, kin thi fang khai hna ngam ngai a thi thi ding. Ai sun zan lakah, leiru kin kau ni mu tin, tin harsa pat ciamco, in dong kal haya sing ko kon ding ti kha um hang lo, thin nuam ngai. Kawlte, Kawlpon, Kawlram man, Kawlpon zong kul le, pangseng le, pisi uksa, macuai wa, machan ta bi me, sik chan ta re. Thupi yona, mi ka hai ho lo lo, cama mi ten, na har ngok, ning kin in cam tu tang, kin cam ngok, kin daih na pui ko, naute mi nu thil ni maw ti. Rek khat te. Tlem tlem te na cam hang. Ca ka ko bawi veng lama video zai tu ca, unau in lo tong yom hlah ti ca. Ini te kha har hok tam yom a, tlem tlem te mun cam le kai suat lai a cam ca. Mitmu ca zing lam khuavar dawn fang ai he tu. Khuavar ngom ve le bok lo tu ta man te khau thau le ca. Ben se fang. Lem he a vak hang kho, tu ta le i khun se um ngal lo ni tu. Zan la ka lo ta ni ngal lo, lo ka lo ta ni. Cang pan ca, kai kai, i ruat te nang le di fang, ning nang hok bang ya, i ti le kho lo te kha, i kin tu, mi ik sik kha nei hlah ing. Ca, mi hua kha nei hlah ing, cia ru tu ing, ti kha tu ta nang le man, kin lu ma le, lu de, ning tu, mi rom pawl, mi ṭawl pawl, mi ik sik le mi na set ruat cia to. Ca mi ti na cia ti na ti ning thu to, thu don lo le ning ruat na ning thau lo na pon ti sawn pon te le. A ngai ngai tu, ca ngai ngai tu. He mitmu, he Bible song maw, a khan tu le hlang sing. Ca ning rian ka fang tu si ning zom le lo fang. Mitmu thaw ngai mu thil nak kai Pathian thluasuah. Ai, rong ai thil nak kai Pathian thluasuah. Amen. In ham pui le na pui ca, in phang ai na pui ca. Thil nuam lo pui um fang kai ca, ruat kul. Ca man ca, kin in na tang hui fu dong thil tu na, Pathian pa so, so kin ngen. He lo ti so ngen, so ngen, na Rebecca nu khon thaw na ti dun de. Sak so ngen piat ong lo he, Rebecca ka. In hleng fang a cam piat ong lo. A leitu nak lo a nung in sing ti a ruat tu le. So leng in non si cam pa fang tu ca khoi cai ca min ma. Kon te pia ung si, pia ung nak a, pia ung si ca, pia ca. Song, song, song le ur thai nio bawn le phun cang pa par rim hui thawn bawn ca. A ngai ngai tu. Ca a cawng ya ti, ji mia mia hin tau ba. Ina, a pia zin ai ku lang ti ding ka cawng hai ho nom lo. Ca ti ding lo lai lai. Ca a thu ta phin cet u ne tau ba. Ti lai lai ca. A ngai tu, a ngai tu, a Jesuh Khrist kin nei lo a khim zio sio hang. A vok sa ma nei, a si pha pha ding man lo. Tet ti ding khan riang sau ze. Min he, zeihmanh ah Jesuh Khrih dungthluntu pa tin i hmu thil lo ni ti ka mala la ka check pel deuh lai le. Zei ti fangin video le hang ki mu tu, ka pui na video le. Zei thil tu hi sa ka hi na lu, na sam bon tu le, na collar o tu le, na kau o tu le, ta tu ta mi zei cha. Chila ka he nu pang pathum ko le he, zu phau chom ma zu i phau sa tu ti. A chu nu phau bu, phau o lai le. I hang pakhat a, nu pang pakhat a ko cha. Hei, cuma lupi men ti nu pang pakhat a phau le man ze ze maw. I thina zeitu vuk ti hi ing fang. Jesuh Khrih dungthluntu te kin pong dan in le kin mer dan he. A lingkul zo hang maw. Jesuh dungthluntu Peter dang ti pa. Mi hiang ah Jesuh he a pom zo hang. Ca ka khai pom ve ti lau tha dut dau kong ca Jesuh le sik le lo si. Mi pa, pakhat a hmun he nang tang Jesuh Khrih dungthluntu lo i sim. Na angki sil dan khan a bang i kin dung khai tha na hung bang ta. Zia zia kai a Jesuh kha ling ong na ti tlan. A tlan le tlan lo ta dar i hang sing, kin angki sil dan le, kin sam dah dan le, kin hning pon khai he, Jesuh Khrih dungthluntu he, hning pon a mu a ya te khai, lo hlun ding kul te he, ta bawi pau ro. Cun, kin khawi thawn khai, kin farah thawn ta te nga thawn milian ti se lai, milian um tu lo sing, farah lam a lian lo na maw. Farah lam a lian pawl kin tam. Kin unau, tun nuam tlang pa, rel thiam thei ngai le. Amah ca a zuri ni kong kha kai he to farah ta thi pon nang ko te. Thau ro e. Farah ta thi, farah lam ta thi. Ca man ca kin ur fang in khai rel teu te kai ma man ti tu lan maw. Kai khai tuna simu ding lo kum 10 lon lian lo. Para khai ding hlah ing, ba mui ta ding hlah ing. Ca mi vui bula vai khat tet ti khan le a zan ai hong bu bo e. Ei ma ti fang Pathian phang Pathian ei a phatnak, Pathian ei a thil ti thilnak rel le zing Satan pa lo ro de le. Kin pha thong thong man Satan, Pathian kin de ro wa zing Satan pa a cia kin dah man lo kin pha kan thei na ko. Ca, thau tu ri se thau thau le khatal ke wang cia. A nen nak a bo thok tin tal te le. Man kin nen nak tu ral ring kul le ca man ca. Kin fate kin foi maw, mi tua na hung maw le langin. Pakhat ka zengin cang khai. Song in Bible news share phiat fo kin kul. Foi ca, ai, i foi hman chiah tho zan lam cang i foi. Ca, kin nung ah, tin, le khana sia pa ni ho ta ko. Cu zam hun feh pan hin tiang dung sawn kin ruah nak maw. Kin nung khai dai sa nak ah, una la ai pasal la thi lan niu khai. Bai ni, bai thum nu. Song in nak in thazaang pe ve ing. I thiam man ti lo. He kin cak lo caan fang khai he, kin rinsan tu nak he, Jesuh Khrih an i kho he hi a sing ko. Song in nak kin cak tu lo ka khai. Mi nak a thiam man, mi nak a fel man i lo ca i sual kong in khai. Amah zi Pathian rinsan ngeu man ca, i foi kong nin, i chaukat i ur kong nin, pon pa ni si kong in, sutong song fe ang ko, zitan bu ni ke ang ko, song in ang ko i chak tu ro ri ti i ruat lai pakin, in lu sip lai in zur, i ke ten dap zur zo, i ke in vur ti le sip lai ten sa zur zo tin vei hnih tuan le, oh, hi tu phun dang iang ti man, i pon lik le tho i pang te lai hmang i chak siau zo hang. Ca fang vei khat ruatnak i heng sa lo zei ti fang. I se pu pe hnak man lo, i fel hnak i man lo, i so kha ngen lai hlah i. Sang hnak in kin tauh mun nin lo kin chak maw. Hallelujah. Amen. Ca man ca, kin per man, kin thil ti thil man le, mi kin bawm pin man ah thiam co i sawn lo ca, Korin lam ah tu se, kin siar fang in, kin sang hnak, sang hnak thupui dan ca, kum 12 song thisen suaktu nu khai he Jesuh Khrih pon hmur niu khing in chak hnak ngah. Ca man ca thil sang hnak in Pathian hnenah sawng ngen in khat lamah ven le sing thu kham hnak ring palai. Bawipa la thangṭhat ei tiang te maw? Cun i nam rel khawm ca ka dai. Bible se a har, a har lei nawn. Sar le kum 4 song ser mai. Kin Zaniat ram ah zi uk nu nei fang a ser hmak pani ko. Kin dung ni ben lai. A Hebru dung hiam dan tang tu, dung thlun tu dung a hiam zei lo lam. I va lei pua, lam i siam fang a lei pua khing lo tuak ang khai um rau ri maw? Cia mi he khan sang a fang tu, i ro le ko Bible se le ko i nuam tu i ti he. PC, special rule in kin cik in khai a ru tu lo na he lai ke fang tu, amah thu a ru kha suak ngat siau. Tiang rau ri ca, ca man ca kin thin tu caan fang khai tu se, kin nang caan fang tu se. Kin zei zong za, kin zei zong za he, amah thu kham na, thu Jesuh Khrih ei, a pon ka te tu se. Moses thu kham te zei zong za khai. Bible sirin chak hnak, thazaang ngah thil ti he, lo sang hnak lam thawn pehpar in tlawm le forh hiam cun, naupa lai pa ca i pa he thu ngai de hang lo ti a si ngai. A ngai pharauh tun kha i pa kha zei kha kin rel ve hang lo, a nun a kin cuk thliah thlo maw? Zing tho tu pan tu seh. Ca, mania lam rel hnak ang ca, zultu lam um, zultu ah um thliah thlo seh lai kon ti mi, kin sang hnak dan kha, kin sang hnak dan kha he tun ah, rel zen zo fang tu Doctor Aung Mang ei a cawmtu tu he, a cawmtu nu he, RC nuhmei ti maw? Ca kin lam tu ta tengah tu, RC te thawn pungkhawm tu tin khai, pungkhawm caan nei ze, tu ti sele, kin mah unau lala ngun ai su rel siat tui lo. Dawngpui ti hnak tu, ne the aw tu ca zu ding tu hnak aw bang, ti a ngam sual a feh. Ina pui ca hlan lai a tu iang pan e. Ina pui kin tu tun tu Jesuh Khrih kin ling ma ca, dawngpui fang khai, Pathian thangphat kil ca, zu dai lo niu thil ca a hiam dan tu. A kawh dun bak pang ca, a ṭawng pan dun ṭawk a kul lo na, a hiam hlei lor. Pathian thu song tu, ṭawng pan dun kul ka lo. Kin vak hnak, kin vak tu hnak mun a khai, Pathian a kong kin hoi zen zo le ca. I dun thiam zen zo. Tuna he, u mak thak pa tin lam kha leng fang khai, i tlung cang in, pakap, mawi a hming kha ling de am lo, kin nung kha video za in ko ca. Phun cang cang in pe le, kin man tu pe vin ngal lo le, in hnak lo le, in hnak lo le, piah dun thliah thlo le. U nei thon te lam leng fang kha ca. Phun cang ka, tuna he, te tu bung do lam tu, he kin ṭawng phi la, hnak in khai a hiam lai ti kha um, ca kung mi kha um pah lo si. Kin mun lam koi fang te kha pe vin de lo ca. Rel zen zo, a thu he pe zen zo in, ca bang pan, let pan chong lam khe, kin feh, kin tlung ah, de zong za kin pe. Kin tu ṭawng phi lai ta, maw, maw in bar ca, mang ki ca um de hang de zong za kin pe ṭeu ca, kin le kin, kin pe vin lo. Tun tu i pa le um am lo. Ne kin le, kin mana nei chop ṭeu de Pathian ni hiam na ca, kin ko in kin tawk lo caan thawm thei hei hlim lai ca. Heta he, ngawn lam te he thiam thei nga le, innpi ti na, innpui ti na. Te innpui man ca ta lo tlung ca mah ten long song ca, de zong za, i nu um tu man ca. Ei lung ma hai ho caan niu kin nga lai fang tu. Heta ding he kin do, Pathian thu thazaang khai. Kin lang hnak i tu sele im. Do lam i tu se, ta le pan chong chong khua. Mi tu kin rel lo bang in ta ding a he tawk dun tlang in. Thazaang lang tlang ten dia sing i ti khai i sawm hiam. I pong hiam nak tom ngai na pui. Ning an khai thiam lo i. Tun ta mua mi tua i lang khai tun. Pakhat ta tiang sang tu. Sian ram hiam kho, a khua le kin mit tlan le a soi soi thil lo. Ya pakhat khat tang pang in kin hum pang sele. Ca ning kawi ben tu ngal lo hang kin tu. Ca aw thil um dan tu sitana ti hnak he rul dun tu fang rul cawk lo hang. Ca man ca tun lai pa in he kin sang hnak he Pathian ah bun tlang in kin thi ta te in aw vancung tawk tu lai ngun. Let hmat kha phiat ku lo Pathian kin phiat sah liang zo. Jesuh Khrih a thinglam te um ah kin let hmat kha kin phiat zo. A thu dan lai maw, a sit min dan kin phiat sah zo sio. A sang tu maw a cia mun ram ling tu ti he. Ling fang in tu kin thin rawt lai caan kha, ai, ka he Pathian fa ta lo ing maw ti hi chut le ang sal, kin lungsia caan kha ang sal. Ta e, lei kha tu salai, lei taksa lam thun rel sa salai. I pa na ur ca, i lu i ur rawh ta, i hmet tu, i hmet tu, i ke kha i hmet tu, kin ti lo pa, vuk, ti ti man ca, ca mi ruat fang tu, aw, i pa he zei, Kin bu maw roaming maw ini maw ti ang khai ruat ca. Pathian, tati ruat fang happy ang lo. Sangtu mi te martar to ca u kang ham pui a siai ca. Nang Pathian thu sang duh lai sang e ti ca u kang a kiau te in tuar ti ang te ruat fang tu i pa tu. Ca mi a a ṭaih pang hnak a khul dun lo men ma mu. A ke ṭaih pang hnak ma thi ko ca. Mi khai he dang minung dang tampui khai lo thi ṭen le lo kin ma lek lo ti te khai ka ma la la phi dun ca. Cang mi pakhat ṭaih bak ca khul lo thil i kho kai tang mi ṭaih bak in khul lo tang um ning maw ti kai ma kai ruah hnak i pe. Sak sengke cak ze mong tlang lo ning in sengke ralri mong tlang nga sing i ti kha i pan kin zir i tu i mi ṭaih le ve le se ning bai tu lo i kho ti kin ti ni maw ti i pa i pong lo ning tha thu tam ro kin hlup i maw. Cuman kin feh kin vak sang khai Pathian thu ning in kin feh tu lai hnak lampui ling thei cia tu hnak in rauhla thianghlim kong hoi ṭio hnak hni ah kin vak thil tu hnak ah amah Pathian he deuh na sawm ṭio a sing ti khai he ning sawm hiam i pong sal hnak mi kho Pathian ning ngaithiam tu i. Ning pa te sik lo tu i kan mang hlah tan. I u kin hlum na pui ca Filipi 4:4 sungah Bawipa hnenah nan lungawi uh. Ka nolh sal ding nan lungawi uh kin ti ca. I u ruat fang mizan lam khai mitmu hlan hmuah hemi la sungah a la puan hak te sik ca kin inn ah thla khat tha hemi he lian lian in bawn thliah thlau le a la hen hmata berai ngan hnak kha kai tu ling lo ca a ling hnak ni ning te an sik le hemi khai ca ruat fang a lung sa kul ngai ca. Tlawm niu rel riang. I u he kai leng cio de tun song khai thaw pa niu koih san kha leng ca a lai he pawlpui lamai amah he sit si tu man ca ka nan tuat thliah thlau le pon man lo ca. Ning pon man lo in khia rampai te lo sik tu i kin ti ca la nung thawn la lam rampai sik ca. Ca di lo ri an hok dan he. Ca, ca mi a lai bawn hnak he, he mi ben fang in tu mi tu ku tu lo vak ngel cel man. Ca, ca ti ang a Satan na per hnak in maw zei motor te mong sual hnak man i u he a sual hnak pakhat khai um lo ca. La te he hmuah he a ro kin hlup i ca. He mi he satlang ṭio de a sing ti kha ning sawm man. La a ril hnak an ril ri ang kho a ril. A kona i pata ril hnak ko. Mitthla la kha ke ma. Hei thora song loi he a si kha um tu lo. Ca kini na lai bawn thliah thlau de le ni siar kin he na kawi de ca he ben fang in tu ai na tuan a ben i hang in tia a la le puah ca. He 33 ril a si ko. Nai cung i bawn. Ai thiam lo tu. Thiam lo e, i u la tu a vai ni ni ngon. Ayo, a ril tu te, a ril cia lo man ngai thiam tu lo. Hemi tu mi san hak cia, cia zamiat khawmpui ai san hak. Cia tin tung. Ti lo sawn ho tu a dang. Bawmtu Pathian in na langsa seh lai, Jehovah te bangin na cang thel i, in bawmtu Pathian ki a deng a si, Khuifu kin petu kin Pathian ni. Farasa hnawm tam le bawm a sing, kin nunnak pe in thangphat a sing. Mi melphat te aw, na ngam ngam mai, na melmawinak kia na ngai lo i, bawmtu Pathian in na langsa seh lai, mi melsia bai na cang thei i, bawmtu Pathian na Himna nei te aw, a zeimah aw, na fimthiamnak tiang na nei lo i, Belshazzar bangin na langsar seh lai, ramsa te bangin na dang ding. Thawntu Pathian, ki a ten nga sing, muifu kin petu kin Pathian i. Hara harsa hnawm tamte bawm nga sing, kin nunnak pe in thangphan nga sing. Aw milian te, aw pangmang nawn mai lo, na miliannak tiang na ngai lo i, milian pa zawk bang na langsar seh lai, mi farah bar in na cang thil i. Kin bawntu Pathian, ki a ten nga sing, muifu kin petu kin Pathian i. Farah harsa hnawm tamte bawm nga sing, kin nunnak pe in thangphan nga sing. Amen. Zan a kin forh dun hang niu niu te khia, van lam sik, van lam thu ngai in, van um in, Bawipa he leilung vun com niu kin pe hnak song in, na thu ei nung vivo a, na thu a ke kar vivo ei, kin tikcu le kin caan niu niu te kin hmang thiam tu, nang i kong kin hoi tu man khai na hnen lung kin awi. Bawipa na thu khia kin ke fot hrang ah mai khua ti le, kin lampui feh hnak a tleu hnak i man in, cia tleu hnak hlun in, na kong hoi hnak hlun in, van lam kin feh hnak i bang pah in, Bawipa kin um hun cang ten in, cia niu thawn, siar kin nungai nangmah thawn a peh zom dun ṭio. Na thu le na hnen ah lungawi hnak thu rel le, song e hnak a tikcu kin caan kin hmangai thilpha bawn tu ai, na kin rel bang pan kin nun song hmuah thilpha bawn mi, na hmai ah Bawipa nangmah tetti pha, Bawipa tleu hnak i si ci bang a al mi si kin ti bang pan kin nun ram ah cati bang ai, Bawipa nang in na rauhra thianghlim in kin nun hnak ah na per ai, nang a kin thuam tu man khai na hnen lung kin awi. Cia lek lo in kin hmuh awng dun lo, kin tawk dun awng lo mi nih lam in heti bang in kin hleng ai lungawi hnak tampui nei ing. Heta teng in a tlung le fang in khai harsa tawk lo niu in na hmun ah amah innsungsang ah hleng le tuh hnak khai na hnen ah sawng ngen ing. Cia lek lam Pa Pathian tun zan ah he hmuah na hming kin tawk dun hnak zeikhom kha hai thil tuh lo ai. Bawipa he a song lawi ngai na hming a kin tawk dun hnak i ti ling in le Bawipa kin um hun cang ten in khai pakhat le pakhat it dun, pakhat le pakhat song et dun ai, kin nun kin tikcu le kin caan niu te kin hmang tlang tu, tun zan ah kin tikcu com niu na kut thianghlim song ap in Jesuh na hming sawng ngen Pa Pathian. Amen. Pakhat tan kha ngah lawlaw a si. Songkhua unau tein kin topui ca he arti kawm, sa kawm he i tlang ing. Denmark lam te, America lam te ning kuat tu le thil lo he tu. Tu min mang. ป้าจะไปลุมพินีไหม Amu. Anu ya amu. Amu. Anu ya amu di pa. Amu li. Ati mu. Battery, battery. Hang na pui kin unau tho tho i he. Mel tu moi na pui thin phangai. Voi kham, voi kham. Bye, bye, bye. Bye. Songkhua unau te kin set a, kin kham ngai, kin kham ngai ang ko. America photo a thau ni cem. Australia sum ngai lung thum thum lo. A vek sen ru thei khim lu. Tu ni nga ba. Minung motor car tu mo ni kin tham lo yung. Tau bo. Tau bo vek sen. Sorry. Sa di ang kun dan na na. Ka san le, na angki le, ni tu kai ngai ang tu, tu na pi te ka bang. Tu, pi, pi si bang. Nitin cat lo thangṭhat ding a si. Nitin cat lo thangṭhat ding a si. Laksawng ṭha in pe duhdawtnak in. Laksawng ṭha in pe duhdawtnak in. Kumkhua lungawinak a si ding. Kumkhua lungawinak a si ding. Catiang i le, zei khaling lo mani a lam he mithi na man ca. Zei khaling lo i ca khai kin ngai thiam tu le thu za lo pawl, thu ding lo pawl. Ca, Pathian ning hiau in ca, Pawlpui tia kin ning hiau ṭeu de. Nikum ah i pa kin hlum tun cam cu ah. Ca kin topui zo thlet thlau ning cawl ngai. Ning lem sang, kawhhran te kha tangka bau ngai. Ca caan te kha hmang kul tam ngai. Kin thanga tam ngai, kin pi set zo. Ca kin in zei kha ning rul ben lo. Pathian in tampi ning thluasuah tuah am seh. Amen. Tuna khai pa bara kin hlum le theo le kin fate in kon ding kin ti te fang. Ai i nu nang le pa nei lo. I pa le pa nei lo, kin tu pu khai nei lo hang tin ti le. A khan sa lo thiam ve kin pha ding khai u. Pu e lo ngai hma ve. Khai tu i pa tu sing lai. Chawngkhua lama kum rai pui khai tu president tu para ong na pui le, ca tiang a, la puah te thiam a ca mi te he. Crusade te bot ca khatiang na mi hlim yo, mi thangphawk yo te ben lang na pui le amah kawhhran niu din hmun a he. Pum i ca kawhhran te khai a lungleng, ca kin ma kha kin lungleng ngai aw. Amah a san lai, amah vang lai a tu. Ṭhathnem santlai ngai ve na pui ca, amah vang lo hung ca, a liam ca mi, an tu ni win lu ni vi ca, ni a tla zo nang man ca, i pa he, i fa ten kha i hmu ong lo hung, thuthang pha rel te kha i za ong lo ca, a hlim io la kha sa thei. I pa bang tu kha um lo ka ma khai. Tin fa ten a i sung ka bang lo, la daih thei ngai i pa he. A fa ten a i sung la daih men tu um lo ca. Tuna a pa le theo, kin lum le theo fang kai. A pa tu ni tu mi hmuahhmuah ka lingnak Zangiat thlang ta sak ta vek sina ling a ling lo tu um lo. U Sawn Thang ti hmuahhmuah vek sina ling cat. Mi hmuahhmuah khai a thin khoi am ca. Nikum a kai thin khoi ca, tum khua pa thin khoi ca. Kin lungleng ngai ing ca kin vak vai. Kin thli vai, kin thli vai bang i kin um dan e ca. Kin nupa khai a, kin thli vai lam tu de lam zei. A nem dun le thiam lo ca. Kin pon ka hrang in khai he tian oi dun buk bo de ca kin ma tu daih dun hlen na pui ciang. Ti bo de. Kawl ten tu a chit san da ti bang e ca. Ani khai ti ti pa ve ca. Kai in khai ti noi buk bo de ve ca. An na ma tu. Pathian fa te yang de, yang de pon gang de, i lo lo suak de. Ma chit ca la le muk de le ca. O, kai nu pang so ning kho i pan. Nu pang ti hnak tu sakhan hia ta, salai hia ta ti de. Nu pang ti hnak tang dar kung ti i pa i ti de. I pan zei i ca i ti hang. I thin lo de de le, mi ka pa le i ta na hang tu kum 6 lai si kin hluak bang lo tu i, ka le upa sawn ca. Ani le nang ta sawn lawn si ka he. I ko ni thin lo le i pa, tun zan lo ria, bik ka pa he ka he, i thin lo de. Thu rel kin kul ti tin de le i pa, ni men ma de kha i sal lo, i ca in, ni dau le, i pa nang tu bik ka pa ka ni si mo, zei man ciang de de, i sawn nga lo i si tin de le i pa kha a thin lo le. Kei rel hang nu pang rong ra ti rel hang, i pa nu pang lo sam thei ngai hin cia. Nu pang rong ra rel hang de, an thin lo le. In cung kai nge ngo, in cung kai ngo le kha le. A tun ti le. Hei, i pa, i pa. Ko tu ri, thu ngai tu ri. I thin lo ngai he. Mi kha pang mi thin lo hnak na rel riang tin cia. Um tu men ma nu pang ti hnak tu. Pasal nei lo tu hong nei lo na ho, hong nei lo. I pa ne le, ai, i pa ne. I kin pa he dei ngai na. I pa nih kin ka dei ngai le, aw, amai kin pa, mai kin pa ha ngam ding i pa mai. I thin rawn khai, i rel hem na sawn tu i thin rawn khai. He, a pa sawn he, a ti sik rel de i pa mai zei khai. Kin nu pa kam tawng ngam de lo, in sang na tu kam tawng dun thei na. I pa mai zei khai. Pe ka pa ha ngam de hlang cha, i tan i tan lo lo, i pa tu pasal ko rel tu. Pe ka pa tu thak ngai na ho. TV pung pui te pui dang cha ruah lak khai vak, ni lak khai vak. Tha ko kol lo lo, kei cang zom hlah in, tin i ti le i pa, i pa i or ngai ca. I pa man he tun teng kha kin awk, man i ole ling i he bek a bai. Tin i sang de i pa dai bik ca, a tha kol bik i ti ca. Amah i pa tu a hlan le tu a zu va ve hang tu ca. I pa an bang lo, nak tam ze bang i bek a bai or ve le ca. Kei kha or te te ca ngai hang ca. Ca tu bek a bai ca. Tu na kha ca, a thu e, a pa rori he i re hem na sawn tu. A pa rori he ma, a ti sik rel de. A mu ma thin lo le kho. Van Hau Thang, bek a, na pu kau tui, thu rel ang ti. A pu he, seng dia pu de le ca, a pu rori thu rel hang i hnem de, ko dia. I tang he, i ngai thiam tu, i thin sung a nang ma rori he ma, zin phun i hiam de, ca sa i phun a khan a rel de, a nuam a pha khan a rel de, i thin ro man lo kho, i aw cawm tan kha, a ro din ruan ma lo, ti ti de le. Nu mawi na fim ngai, ti ne, i ti de, i tang ne, i uar cop bai lai tin de. I ra kawi man lo kha ca pa, ka ma leng tar to de le, ca ti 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 na kho, ne kam he ca ti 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 na kho, ti he kai rel siau de ca. I tang he i au cop de, kai mun tu, ama mun tu au tu cong, ama mun tu i au tu cong lo na pui he na. Zeitluk in kai ma, ama pha lo tan kai, kan thu rel li ding kha, a pan tu ama au sawn tu ka ma ling ve na pui na. I na pui kha i ci nak ngai, i tang nang thu ne he ti ca ma. I tang mun kha ka kha hiam ngai aw, thu nuam thu ma kha, ama ceng rawn de ka tu a vek sen. A phan kha phalang ka che, i tang rori thu he, rel fang he i ci nak zo de le. A ti sik tin sung sang thu he, a cung ta baran la, a cik bar, a cik bar, ham bar tin he, i tang he thu ma ma rel de le. Ca Pathian khai i ngai thiam tu he, i tang in tang thin ro di mo, hiang ti te ma, thu he ma ma rel de in kho tin khai. Ai ho i tang i ngai thiam tu lo tin tu ama tu nun lai tu ti teu de na. a thi hnuah tang i ngaithiam lo, mai maw hiang tu, a mingala te i lut sa i kho, cing se chin a mingala te i vum a hleng ai kho, zei zong la le, i pa tu rel hlang, i nu kha rel ong hlang, i u bo thin kha rel ong hlang ca. I innsung hlang, i unau lam tu pakhat khai ling ong lo ca. A pa rori rel hlong hei cina lio de nei mi hnak he. Pathian khai ngaithiam tu seh ca. Amah ṭang khai a rau hlan lo i ngaithiam tu seh ti he. Ngaithiam ngen hiam ca. Aw, lei hnangamnak i lo van hnangamnak, thlarau hnangamnak, thlarau duhdawtnak in daih i si ti he. Kin lungawi ngai ti. Innsung sang phu sang mah bika bai ret deng na. Cem hang na yang ze, in nei na. Kin ang ngai. Ca, mipa te na, mipa thi fang khai sun vui lei leng lai. Mipa a la puan hnak reng reng a cawk khai he introduce ti ma si a hma sa maw. 73 tiang lei i leng roi tu i pa i Pathian hmun ah lungawinak tampui na ing ti le. A thi tu le a ling ciam ang i. Ca bang ni ca, ca mi nia, ca ni nia khai he. I pa te he me he pathum nei, vok he pali nei. Ca ram pai he tia tia he 50 nei. Rong kham nei lo. A ka nei a tun suak te lo pawl. Tiang le i pa te an a hnok le i ning hiau man. Ta ding ah ban hla a lit cia pau nak ca he vong le pakhat phur le a la zul lai hang vak har ngai lai tlang he bak bak i vak bai sawn. Ca a mun ding fangin a he tu cang lo ti le peng peng thawn vong siau le. Thang a lam mipui nia tu pungkhawm thawn mi rong kha um sa fang a thin nuam mi ti. I pa thi tu kha a ling kin bang i kha. Le kho ca tu da ang sing kho tu na kin innsung sang ah. Lei sa ngai ah kin pungkhawm ning kho man song in tu ning kho man cia song in ṭin piak kin hiam hnak. Kin innsung sang ah Pathian in te le fa panga kin pe le ka he a cua thui lo se phuh hna phuh pe de. Kum 10 khi mang lu khai u rong lo, a fawi khai fawi rong lo. Ur hnak ko nai si ti tu a pong ngam lo men ma i fawi rong lo i. Ca Pathian tu pa ṭa phuh pe fangin tu amah i pe lai lo na. Ṭa phuh tu a pe lai ca. Ca tin ca cak hnak thazaang kin pe song ah fate panga pe ca panga song kha pakhat he se phuh a. Ṭa phuh pe hnak thawn bang thian ca pakhat kin lang sa ve hang ca. Ca hin ca, ca lak song in he Rebecca nih he kum 10 kha he cawng kho cing khim na, khim na lo niu. Kum 10 ti ca ong sok in ngit ca Bible tlawng te kai ca ong ben tuna Catholic khai tu ben hang na pui le zong tuna mo pun nia tu he a suak tu ta ko. Suak lo ni ka khai rel ta ko ca. Ci lak song he kin dung zak niu he tunai GB Luke kha i na a per li tu U Ting Sing a lu khai ti kut suan ngam hnak kin unau nei sun niu. Charity thu thawn nei mawi hne nai na per zur roi, amah kha har ngai mitthli thawn na per roi. Mi ser amah pon din lo mun kei kom na per tlang thang har ngai. Ci lak song in ca Thai ram ah khai Bangkok khai li song na per ve le ca tan ca a u nun khai dei saman ca tu ne Singapore a tlawng kai tu ti. Ca sponsor tu ting 34 dong tu kin bawm tu ti ca ting 20 suah ning kul tu i ti ca tu nia khai le mithi video le inn a um tu lei song in tu tin ti ca Pathian in phia te khin a hmuh, a hmuh ti piu ling mi ti rel dun, rel dun ca, ca ti bang pan ca tu nia zan lam khai he tangka kin put tu khai tawk zo na pui amah thu a ling khai a ling dun tu khai man lai lo. Pathian in kong kin hoi zen lo le ca tlawng kai tu hnak khai he kin minung lam ah tum ta hnak i lo. Vum lam in rau thiang in ca leisa hnak thun ca in fanu tang tlawng kai roi lai sim ca ti ca ti hnak ho tin ca um zen zaman ca hmai lam ei kai an hnak thu ngai in Pathian bia thil hallelujah tiah Pathian thangṭhat thil hnak innsung sang i tu hnak le a fim hnak zir hnak khai he pha zin zo a ca mi hnuai lam fang ah innsung sang i din leh tu lai man ca ei zong za a nun hnak a tlawng kai tu hnak a khai sinpi tu hnak khai sawm i lawm kin le sum le pai khai nei lo ing na kin per tu tun lai ning maling bangin kin video kan pung tiang per tu kin mah ei cop ei cop ning le fate tlawng kai hnak tu hnak a thang ca fang he tun na video tu Jason Van Lo Thang khai kha Zamol lam van lam ta, Zambawi ong sol hang le ca. A ṭha sol ti le, bawhlung sit le, a auh lam sun a pui kawl deuh le ca, a ṭha sol ti. Zamol lam ti cang. A ong sol deuh ca. Ca tuna, tlawng kai tun khai, a hmat in hei tu, mi hang lo, mi bang bang ca. Na per sala kin le, kin tu, kin phun nga, phun riat, phun kua tlawng kai pa ne. Khal le kho, tlawng kai tu nang na per cia. Tun tu cang khai kin manu le pan khai he, thu le thiam lo i. Kin ma, so le na kin tun tian, kin nung, kum ser, kum ser, kin innsung sang he thi na khai ling teu. Kin ma thi tu can ai son kin pu te, Kin palik pa khai ta ding thi pah tete, kin nau ni khai thi tete. Pawlpui in kin ton hlawm ṭiu i si le, pawlpui bu ma khai bat ba tam ngai nei tin khai i thin ai um de. Cia kin ang ngai, ang ti sel lo tu rel thiam lo. Ciang pan he, kin Zasan Van Ro Thang i pu, i pa hmin bawi hnak i le, Kawlram Wingin Messi phunpitu, Kawlram kin rau mei var roitu, tin cia, vancung ei rau hna pertu tu, tia a hmin bawi hnak i le cia bang van hmailam ah a nun hnak ah na pha na hlawhtling niu. Pathian a daih zawng sawngin thil pawl nate per thiam tu hnak, phiat lan a nun hnak kha tawp thei vut pawl i lo in Pathian hmaiah dingfel ngai in a nung thil tu hnak ah a nun hnak a bawa ram khai sawk in nget dah sa daih. Cun pakhat tu khai he bawra tampi um na pui ca a naupang lai in pan a sayama nu Kawlte he a sayama nu hmun rori ah a sayama nu daih hang le ca a sayama nu hmun kai le san miu ah zan siar pungkhawm kha um lo, sawngin kha um lo pawl hmun ah Pathian thu thawn ah um hang lo pawl hmun ah i le ca khai sawk in nget daih. Cun nau tabar tu he a man na pui zan siar mi maleng he ṭawan a langtu in um awng lo. A kau thong tu, kan ngam kha ding hang, ka i le. Kina he na vit tu in kho, ti ca vit dah hang de lo, a vit man in he fate fim cung lo le. Pathian in rau cang min na per le ai kho fim le na ti he, in Pathian din sana rel de le, caan caan tu hau de na pui le. Zei kha kin sir la, video tiang, slow motion tiang kha a tia bawn siau ca. Kin man hak in thiam. A thiam hnak ai pha bawl lo, bawl thiam de man ca. Ai pha bawl thiam sel pa. Kai tu tu khai computer he, ti sel ai cu a dun de lo. Kin fate le kai ning mang in computer te, vaiva te khai hong vut va khai thiam lo, a zir fom fom lai. In a pui ca kin fate thiam so, kai thiam lo. I thiam hnak sun computer he, i thiam hnak he. Software pakhat pahnih thiam ngon i thiam sun he. Rong ai hnak thil pawl thiam ing. Cia ban rong ai thil lo hnak. A pio men ma tu a thiam lo pha sawn mit tha bo men ma. Kin mit te, kin kut te, kin ke te a tar tlang tu bawn hnak. Kin mit thlan ta tar lio lio kum 40 tu ba mit ning vai ti ko ti kan. Rel de ca pa nu le pa thu le hnak tu hnut sa men ma. Ka i le, kin fate thu ta phin, u le var nau tu var tian, kan nu le pa hang kai tho tho le. Fate hang ah lampui hman ni ah Pathian duh zawng ah feh thil tu hnak. Kin thi in khai, kin feh tu hmun he, kin nun lai ah fiang, mi hmai ah Pathian zahpi lo in, Pathian mi hmai khai a thuthang pha phuangtu niu niu i tu hnak ah thu ta phin te i le, a ram le a felnak pawl hmaisa uhla thil dang cu pek ve ding um ding ti he kin fehpui hnak ah in ka pui le tuni ah cun kan kin santlai lo. Tun January a bau zo, thla sung hmuahhmuah sawngin hotu a khai dai ca, i dahtu, a cen petu bu khai lung i awi ngai. A cen pe lo se khual tlawng pang in i pa hmel khai hmutu lo tiang te khai ron le. Ang hnak tampui nei. I minung lam i tu i santlai hnak ka khem nawn pui le. Rel ve hnel hno le. Myo ung ti ya ta lu tiang dung bang i um dan kha ti um ding. Ca, na pui khaw ni khat khat tu. Ba din lang in lungto pui khai a rei pui ti hin thong tu khing rian lo le ca. Khoi ti bang in kin taksa, kin thinlung, Satan a kin tlawm hnak khai. Rau hla thianghlim i khek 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 ai kho. Kin pha le tu ti ca. I lungawi ngai. Tuni hna lam thiam lo ko ca sa pang. Te khai ca ning vek sen tun zan ah. Sawm i tuk oi fang tu mang kha i bang. Kin zahnak kha i, kin mali mi rak tel thei lo. A kawhhran a member pakhat a nin minung a pe kin hmu ti he a ngai le. I din sung sang, kin nun hnak, ei tu din tu kin si hnak a khai. Juta phiang mat ngai in, mi tu na per tlang na pui ko. San tu dan te sang in khul hlut le maw. Palik hmun le khaw tun dip zur lo, hong lau zur lo, palik hmun te lau lo ah, na per thil tu nak che thupui yo. Kin nunnak ah, kin thin khai, van tam heng tu le thupui ber. He leilung pui hmuah hmuah nei khal si lei, kin rau hla sung fang tu zei phan hen ni ti nak hai, kin feh pui nak si lei ta. Tam ngai, i pong nak, i sol nak hai um tu, i ngai thiam tu le. Kinmah, kin Zanniat pun pong rin kin fai lo, Falam pun pong tu a zawng fom le, kin ka le kin hlok lok lo, translation bawn kul lai man, Zanniat pong pong rin ca, le zan khai, ngai thiam tu le, innsungsang te le fa te sang ai na pui kil khol thiam lo ing, kin kil khol bawm tu, mi inn lak lam ah, kin hmu fang kha he nang cumi fa lo si maw, cang bawn ma lo ti khai, kin rel sa tu dei lo ti khai, tun lai tu ning mit in hmu lo khai, vai van khai hmu dun thil, Facebook in khai hmu dun thil man, thu lo kin cah sa tu dei lo ti he, kin innsungsang te le fa nau, bik sen bu, kin nupa khai, remsin, remsin, Kum a liam ih a thlum sinsin ti bangin la a satu men mai lo, U Ngeng kin tak, kin pumpui ah a tep ben vetu kin i duhnak khai he Thlarau Thianghlim a thawn a leilingtu, um ṭiautu kin i duhnak sawng ettu he kin pia in i ang si. Thlacamnak a rual in kan nei ding ih netnak ah kan senior pastor pa in netnak in tuahsak ding ih, Ziangvekin hnemnak ṭongkam na hmang duh? Ziangvekin hnemnak ṭongkam thawn hnemnak na tuah duh, thazaang na pek duh timi kha kan zatein ṭuanvo kan nei a si ruangah mi tuah Pathian hnenah kan hlan zo, tuah kan hlanmi pawl hmuahhmuah kan thinlung sung sin kan hlanmi pawl kha a ra suaktu pawl in hi innsungsang ah Pathian in hmailam caan ah cutin lo umpi seh, cutin lo umpi ding au khaw ti hnemnak ṭongka khat kha na siapi man kha hi innsungsang hrangah a manzia na langter ding kha tui caan a si. Curuangah kan zatein hi innsungsang ah ziangti vekin hnemnak ṭongka kan hmang ding ti kha Bawipi sin thawk tin kan ron hmang vivo kei, a hmang thei thei kha tio. Ana si lo ih hmang thei thei kha kan ron hmang kei, cumi ṭheh in a thianghlim siarnak kan nei ding ih netnak kan pan leh ding. Hi vekte hi nei dah lo kan si tikah rel dan tla ka thiam lo ding. Sikhal hmansehla sim ka duhmi cu Pa Naikap siseh, innteknu siseh, rualpi ṭha zet unau vek ih kom aw ringringmi kan si ih, cule a fale pawl hi cu keimah tla in ka thei fiang lo ding, anmah tla in in thei lem lo ding. Sinain annih hi mi ṭha, cule mi huatsuak an si lo ti kha kan thei ruangah Pathian lam ah tla duhdawt, Pa Pathian duhdawt zet ih nung an si ih, Pa ih thluasuah pekmi, pu le pawl ih thluasuah pekmi le nanmah ih Pa Pathian nan zumnak kha thlahthlam loin, hloral men loin, fa le tu le te parah a let in a thleng hrimhrim ding ti cu keimah ih zumnak amah kha an si. Pa Naikap le nan nupa in Pa Pathian nan rinsannak, nan zumnak hi nan parah a thleng hrih lo hmanah fale te le tu hnenah cun thleng tengteng, vanram thu cu Pathian hnaṭuan a si maw? Kha kha cu kan ngah cia ti sehla maw? Amah ih pek cia. Cumi cu ngah tengteng ding si. Nan innsang ah tla thluasuah thar in thleng seh. Nan hna ngam uh, ṭha tein hna nan ṭuan ding, palik ṭihṭul pawl ṭuan lo ding. Khami kha kei tla zianghman ka nei lo nain ihmu thaw zet in ka it thei. Ziang ruangah ti le ṭih ding zohman um lo. Cuti vekin fale pawl khal in ṭha tein titlang in Pa Pathian nan rinsannak hi a lak a si lo ding, ṭha te kanmah hrang a si, nan innsungsang ah thluasuah a thleng tengteng ding ti kha nan thin, nan riahsia nawn hlah uh, mitthli tlak nawn hlah uh. Pa Pathian hruai ciami pu le pa le pawl ngai nawn hlah uh, anmah in an lo siang zet in an lo tami a si ti kha tuzan ah sim ka duhmi a si, tampi ka lungawi. Amen. Si, lungawi um ih tawi tein a chiat tein nute thazaang pek ka duh ih a pakhatnak, Sapa khal khan cian nawn a ti ih fale pawl nan pu, nan pa ṭhat dan nan rel vek kha nan thlun ding ti kha sermon ah tla cian nawn a ti zo dah ih tu pu pa sanpiah nan nei ih, leilung pumpi in Jesuh in amah kha sanpiah, Paul khal khan amah kha sanpiah ka si a ti ih kannih Tawngphila mi pawl le hi lam hrangah cun Sasawn Thang hi kan sanpiah lakah nannih innsang a tefa pawl nan sanpiah a keneh nan thlun ding hi Pa Sa Sawm Thang hi Pathian a duh dan, caan a pe dan, a thinlung a tangdor dan, na fate khal ziangmah himi hi pakhatnak ah cun nan thlunmi keneh fel tein a hmuh ruangah hihi pakhatnak. Cumi thawn a pehpar in pahnihnak ka cah duhmi cu, mitu inntek pa khal in Pathian ih thluasuah seh phuh na phuh pek ti kha a rel ih peknak ih pahnih a um ih, ṭawngpi la hin ka ser ṭheumi cu min khal in fak zet ih a hlu kan farah nain paisa cu kan pek nain caan kan pek lo. Ko inntek pa le inntek pawl tla ka duh zetmi cu, paisa kan pek rual in khan nan tikcu caan hi Pathian pe uh ti hi a ṭul tukmi a si. Si, kan paisa a ṭhang ruang lungawi luar lo, pakhat kha hman pang theih si loin Pathian in kan paisa ai in kanmah in duh deuh lai. Maw, kanmah pawl ding khan duh deuh lai ti kha. Curuangah nan innsang khalah Pathian pawlnak ah caan nan pe ding ka ring ih, khami kha pakhat si. A pahnihnak ah Pathian beng a tin law kan neih ruangah biakinn caan ziangtik paoh ah khan, khualtlawng lo hnu hnu cun biakinn caan pek ding, paisa pek vial ih kan paisa kha kusale kan ret lo ding ih kanmah rori kha Pathian hnenah, mipi hnenah kan thleng ding ih, khami kha mipi thinlung eitu bik khal hi biakinn a thleng ringring maw ti hi a si ringring. Curuangah khan mipi thinlung eitu bik ziangtik lai khalah kan thinlung muril ah kawhhran in kan um a si ruangah khan biakinn thleng hi a muril a si ringring ruangah nan innsang te biakinn nan thleng ringring pei ti khal kha peknak a paisa kan pe rualrual in a caan tla pe uh ti hi a pahnihnak tein ka forh duhmi si. Culo thudang cu, midang pawl tla an ti vivo pang lai ding ruangah khan kei hi ti vial kha sisehla, tawk zet thlang in ka ruat si, ka lungawi. Okay, Rangoon lam tla kan khimi thar ih yatkot ah hung sel um ringring ih kei tla veikhat ih Sang Za Nem pa te fapa Pa Lian te inn ah Kim te te nih inn an sang ih cutawkah kanmah hnenah hung sel an tuah ih kei tla pet ti inn khan tel ve ih ṭha zet anmah tla khi kan a in pekter ve. Himi hi pakhat le pakhat zumnak ṭawm a tikah khan thazaang tampi um ve ti hi ka khansa ve. Kei tla ka ca i innsang ah thazaang ka pek duh cu kei tla nannih cu nu nan nei lai, kei tla ka nu le ka pa thi zo ih leitlun ah hin nu le pa thi ti cu ziang kan ti pei, vei tampi aa ngenak a um sinain, ka pasal hi a dam lai ih ka nu ka pa vekin ka ruat ka ti ṭheu mah tla ih, cu ti vek si. Hi leitlun ah hin nu le pa a thi nain nannih khi na nupi tla a dam, khatin hnemtu ding kha na nei ve ih cumi kha tampi lungawinak um ti hi sim ka duh. Cule na nu tla a dam lai. Cule na pa nan duh ngaingai si ahcun tu ka uar zet na fehnak kipah Pathian thu na sim, Baibal tla na zem ti thu pawl tete na khan ih zing thlacam ah thazaang ka ngah zet. Kei tla hi ka pa ka duhnak hi, ziang ka ti pei, Pathian ka khawm ringring. Cule ka fehnak kipah hin ka thiam lo tla le khi Pathian tete khannak ka nei ringring ṭheu khi in fial ahcun cule Kawl caan tla thusimtu um lo le nang sim aw i ti le zianghman piupi mi um lo na ka sim men khatin kha. Cutin kha ziang ka ti pei, ka pa in Pathian hna a ṭuan aw, kei tla ka ṭuan ding ti kha ka thin sungah san dah um, pha khin chi a nin duhnak thinlung a um. Curuangah nangmah tla ka lo uar zet, na pa in Pathian hna a ṭuan, nangmah na sim ṭheu, ka huatsuak tuk, thil hmuah tla ka sirh ko na ti. Cutluk na huatsuaknak Pathian na ṭihzah cumi ka uar zet. Na fehnak kipah Pathian thu na sim ih, mi tampi Jesuh thei lo pawl tla Jesuh thu an thei. Cumi kha na pa na zonnak te a si ka hmuh tikah tampi thazaang ka nei. Cuti vekin na fate pawl khal ih na pa kha nan zoh ding hi, na pa hi, na nu khi thu a ron thei lo ti a pa nih a ṭaing ringring a timi tu kha pawl. Curuangah hi thu ron thei lonak Pathian a ṭihzah zet, cumi a ṭihzahnak a ṭhatnak te kha Bawi Sun tla dungthluntu pawl hnenah a uico a thut a ti tak a ha te a mawi zet si a ti vekin minung hi kan ṭhat lonak lawnglawng hmuh awk si loin kan ṭhatnak te hi hmuh awk in duhdawt thei tawk in duhdawt ding hi leitlun kan dam sung caan tawite ah cumi hi ka cah duh bikmi a si. Inntek nu khal in siseh, a pa hi ṭhat lonak lawnglawng hmu loin a ṭhatnak te kha na hmu ding ih, cutikah innsang kha a rem ding ti hi thazaang ka pek duh. Cule fale pawl khal in, ih na pa in, ih na pu ih Chi a nin in Pathian thu a sim rero vek nanmah khan fehnak kip ah hin Pathian tette khan vivo ding ti hi thu ka cah duh zet. Keimah tla ka fale ka khawm thei tinak cu si lo nan kei ka fate ziangtin zukham tla le Lian Lian hi zu a ri thei tuk ka le pawl tla. Sinan innsang ah thla kan camter, an zu ri phah tla le Bible ka siarter. Bible kan siar i khatin thlacamnak kan nei. An lu par rori kut suan Bible tla a lu par ah khatin ret in khatin thla kan camsak ring. Anmah ṭhat lonak cu Pathian in nikhat ni hna a ṭuan leh ding ti hi ka thin sungah thazaang ka pek duh. Nanmah ta nan fale thu sim thei lo ti tha nan aa nge zet sinan thlacam uhla a rei tikah Pathian in kan nun sung thleng lo hmanah kan thih hnu cu thleng tengteng ding ti hi kei tla ka ruahsanmi si i ka zumnak si. Curuangah nanmah tla hi fale thusim ngai lo ti tha nau lo tein innsang ah Bible siar thlacam in khatin nan um ahcun cumi a rah hi a leh hnuah a rah tengteng ding ti hi keimah i nunnak ah ka khansami a si. Malte cumi ka tetti khan duh si, tampi ka um ai. Si, lungawi. Tu inntek pa i hmailam kan nun dan ding cutin cutin kan tumtahmi hi Pa Pathian tel lo ahcun zianghman a cang suak thei lo a timi khi hmailam ah Pathian in nan umnak hmun kip ah, nan tuah nan ṭuannak hmun kip ah, innsang ah siseh, khuitawk nan ṭuan nan tuahnak ah siseh, Pathian in lo thluasuah ringring hram seh timi cu ka rel duhmi si, ka lungawi. Kanmah hrangah khal a si, inntekte hrangah khal ah a ṭha zet tiin ka ruat i ka lungkim tuk i rel ding ciamco cu ka thei cuang lo nan ka rel thei sunte kam khat kam hnih te tal Khrihfa zumtu innsungsang kan si hnuah, innsungsang pakhat kan din zo hnuah, fale te thawn kan um zo hnuah hin pa bik dinhmun, nu bik dinhmun timi hi keimah i pom zawng le keimah i uar zawng kha kan Khrihfa kan sinak hi, inntek pa, inntek nu kan sinak hi hramlak ah zatih bangin kan um lo i khualak ah kan um si tikah hin hmuansak, hmuanthlang, inn hmai, inn dunglam pawl i zoh ṭhimtlak hrimhrim in um hi keimah i thawk ihsin zozo khal himi hi a thupi tak si ti hi kei ka pom zawng. Biakinn lam i peknak le khawmnak hi a ṭha thluh nan kan ti cawk thei zawng hi a um i kan ti thei lo tla hi minung hi kan um phahphah vekin ka feh thei lo ruang ah si deuh ko ding i khati kha si. Ziang khat le a cumi kan pek thei lo hman ah hin inn hnen veng hnen nih rinsan tlak, zohṭhim tlak, ṭihzah tlak pa kan si theinak dingah, nu, inntek nu kan si theinak dingah fale pawl khal in ka nu ka pa hi ziang dinhmun saw a si, ka pi ka pu hi ziang minung saw a si, ziang dinhmun saw a si ti hi ruat sehla, feh lonak dingah vung lut lo ding, to lo ding, zu dawr ti vek ṭhat lonak hrimhrim ah hin hrial hi kan dam sungah hin himi hi fale pawl tla hi ralrin kan ṭul zet si ti hi ka hmuhmi si. Nan thei zo ding nain himi hi a thar in fale hnenah siseh, nu le pa hnenah siseh, kan ṭongkam siseh, kan ziaza in siseh, inn hnen pat buan cin hrimhrim khal ah hin kan Khrihfa zumtu kan sinak hi kan ṭuannak le kan leitlannak in sin tla hi ralrin a ṭul zet si. Pathian duhzawng tein biakinn lam ah lar zet in hla kan sak thei lo hman ah, pulpit par ah sermon kan ti thei lo hman ah hin kan nuncan ziaza tein kawhhran i rinsan tlak, khuatlang i rinsan tlak, inn hnen veng hnen i rin um zet in tupa, in tunu, fale kan si theinak ah hin nu le pa in ṭavuan tam zet kan nei i a cang thei lo bel ah hin zan lam ah maw, zing zawng ah maw, thlacam rual ti hi sung le hi nei ringring hi a ṭha i ṭha lawlaw si ti hi keimah i nunram i ka khansa zetmi si. Kei tla hi biakinn lam ah zing thlacam e ziang ti khal hi khui hman zohman in hmu dah lo ding si nan zing ah hin ka fale hi inn an pawn thluh nan zing ah hin te tal cu pa sinak ah hin hi ka hmang ve i ziang khat le ra uh law nai cu zat hrawng ah ti kha si kha ti khan thlacam hi nei ringring ṭul. Kan thlacam ruangah hin tu le tu in a rah kan hmuh lo hman sehla, leh hnu ni nikhat ni ah cun kan thil ṭha kan tuahmi hi Pathian in a lak hrimhrim cun in ret lo ding i a thluasuah a rah cu kan ei leh hrimhrim ding si ti hi thazaang pek phah in cumhmuah cu ka rel thei tawk seh, ka lungawi. Lungawi, idea thar kan suah i. Hi thihnak timi hi a ham kha zet. Thihnak tong dah lo tu cun thih hi a ham kha dan kan thei lem lo men ding. Kei ka pa thi, ka nu thi, ka u thi, ka fate thi. A thi tikah thihnak hi ham kha zet ti hi ka thei dih. Cutikah mi thihnak ham kha zet ti, thihnak an ton tikah an parah ziangtlukin a ham kha zet ve timi hi ruat in ka pan ṭenṭo ve si. Curuangah ka bang zet khal le ka thei ka dam ahcun cucu ka va panmi si. Curuangah inntek nu le inntek pa khal hi nan nu le nan pa, nan pa veve hi a thi si. Cutikah pa neih lo i har zia tla, thla ṭem zia tla nan thei ding. Cutikah nanmah khan himi keimah vek an si ve timi hi tuihnu lam thihnak tikah nan pan ve ding tla ka lo zum. Cucu cuti si. Curuangah thihnak hi a ham khat zia cu it tla it thei lo, rawl tla ei thei lo dinhmun kan si tikah, curuangah inntek nu khan na pa thi, inntek pa khan pa thi. Curuangah zan i thaw te i theinak ding le tirawl thaw te in theinak dingah kan Pathian mal lo sawm hram seh, lo umpi hram seh. Cumi cu ka thazuk lo pek mi si. Lungawi. An ti khi mi bang lo zet ka si tikah khan, Suci ban, Suci nu, nang cu hla tla sak la, um men aw, mi thazaang a nak si lo. Thazaang tum suk nak so ko, in ti tik hla kan tum nasa. Ti sa si tikah te, ka ṭhiam ṭhiam te kan uta hla zir ka sawm ṭheu i, ka sawm leh nawn lo, leh nu cu khi a man thei lo cu maw, nu bik si ta cu. Fale le tlawngkai thluh si tikah ka thei thiam ko. Nan hla zir caan khi a rei lo cu, nazi 1 lawng si. Cucu, ka nu la kan zir ding ti. Tu cu Suci nu tla in sawm duh nawn lo ti. A riah sia lala cu nawn lo, zung dang ah khat in si. Kei tla cu innsang ah khat in ka tong. Ka ti duhmi cu mitu inntek pa ṭongmi kha. Pathian kha vanram feh rero kan si tikah khi Pathian kha zahpi lo in khatin Pathian hmaiah, minung hmaiah tla phuang rero ding kan si tikah, himi kan ṭong ruangah, kan ṭong mawi lo ruangah khal ningzak in to rero, um men rero ding kan si lo, thangṭhat tla thangṭhat thotho ding, thla tla cam thotho ding, amah biaknak ah khal tel thotho ding ti khi keimah ka pumi, ka canmi, ka hmang rorimi khal a rak si. Kei tla pa ka nei nawn lo tikah ka bei a dong tuk, Suci ba le nai ngan cha feh ringring. Nau le ka pawi, fa le ka hring, ka ti ṭheu si tikah khin ziangtin si ka ruat ṭheu. Ka nu ka pa um lai ka ti, ka pa nen ka feh, paisa ka cawi ka ti. An khalai ah cun telephone tla pathum lawng um lai cu maw, Yaya ka zung ah, cule Satai ah, cule pakhat cu Yaya ka zung Satai le amah sa, hmun thum hrawng lawng a um lai. Cucu ka buai tuk ṭheu, phone tuah le biak thei lo. Cinan thawn si lai cu ca man cinan, Yangon cinan ka caan ka ngah ni kha ti ka kuat ṭheu. Har tuk hla hnih le khat ca tla thleng. Cule paisa kuat ti tla hla hnih le khat si. Ka pa ka nei a zia a um lai, ka pa, ka u, ka ṭapa le khi kum 40 lai tiang kha nupi nei lo si tikah ka u kap si len in bawm ṭheu. Ziangtin, ziang ruangah himi ka rel tu ti le, pa i zumnak ruangah khan kan i thluasuah kan co. Cuvek thotho in ti tu, Rebecca nu le pa hi tha nan naupang ding. Nan pa i zumnak ruangah ke thluasuah nan co rero thotho ding phang hlah. Rebecca i pu tla cu paci thiam tuk tikah khin Suci ba um lo tla le kan inn ah a lut i paci ca te tin laksawng pek ding tete a ngan tikah thu in sim tikah a la khi set ah hitin khum thluh sehla ka duh thei tuk. Ziangahtile a thu theihmi le Pathian thu a tak i a hmanmi, a pom, a zumnak dan pawl hi ka duh tuk a mi. Khatluk i zumnak lamah pa tling nan nei ve i nan nangam thlak ngaingai, lungawi um ngaingai te sin fapar tiang nan thluasuah co ding ka mi kha phang hrimhrim hlah uh. Kan i tla hitin kan ding thei hi ka u tla um, kei tla kan um, unau panga kan um, ka pa hi um men ve lo kha hna ṭuan rero mi law zet a si cucu. Mi harsa pawl, mi farah pawl, nuhmei tete rawl ei ding nei lo tla le rawl min cia tla. Kanmah innsang cu panga lawng kan si, paruk pasarih, unau za panga kan si. A caan caan kan kim lo, mikhual thawn tampi si. Pi khat mal bik pawng 12 ti ve kan suang i khatin ra hmuahhmuah rawl eiter. Cule numei nu a ra ding, a ya hang hlai sung tu nei to hang te le pi khat pi un, pi un ti. Kei tu hi nanmah hrang sang na ka per ce. Hmaisong la, laun, laun ti a pek hluah lo. Cuti vekin kha ka pa i zumnak hi tu tiang kanmah tla thlawsuah kan dong a si. Cu lawng si lo, biakinn lamah tla a thlu tla a siang tuk, khalai ah tla khi vok tum bik thlu a ti. Khalai ah cun Christmas vo tla pumpi in a thlu ṭheu, siapa thleng rih lo deuh, sia ki pum san lo. Khalai ah tla ka pa i thlumi vok hi tum bik an ti, calendar pi pakhat a pe dah. Khami tla reipi tiang kan nei. Ka ti duhmi cu, cule tho le tla hi Jesuh Khrih ruangah kan thi, kan thi nain Jesuh Khrih ruangah kan tho sal ti khi amah kha yuchet a nung zo tikah Pathian fa ka si ti a rak zum zo tikah khin vok tla hi tum pipi tla hi a thlu siang inn ah an that ti cucun sia ki pum kha lumbang ṭong lawng a hmang ṭheu tikah khin upa dang pawl in an ti hrim. Sia ki pum in angnak thu rial se in parte aw in Kap Ze Lian pan vok pui hlu man kan va sek kan kham man angnak thu rial se in ti ca parte aw in ai viang sia pa kha. Cutlukin zumnak lamah ka pa tla hi peknak lamah siang thei zet hi, a fanu a fapa pawl ka zon ding hi kan zuam rero, kei tla ka thinsun a thla ka cam rero ṭheu. Tu tiang peknak lamah tla pek thei rih lo in kawhhran i cawmmi kan si rero lai i kei voi khat khat le ka ning a zak, ka fale tla thluasuah co ding khi thla ka cam ṭheu. Cu lawng si lo in tuni tiangah keimah hi mi bang lo ṭong hi hitin si tikah khin ka ṭong ngam ṭheu lo tikah khin ka fale cu ningzak lo in mi pulpit mah in fial tla le ka el ngam lo, ziangahtile himi Ngun Hnem pa Saw Mun san lai ah hin Sunday school kan kai lai ah Pathian hmai, minung hmai ah nan Pathian thu hi nan zahpi si le vancung ah khal Pathian in mipi hmai ah lo zahpi le ding so khaw timi thu in sim ṭheumi khi ka cing ringring. Cu tikah ka ṭih cing kha, ka khur cing khal, ka ṭong hi ti vek lai ka ṭih tuk, rawl lah ka ei ngah nawn lo ṭheu, cu maw ka ei paih nawn lo ṭheu, ka ṭih tuk ah khati rori in biakinn ka feh ṭheu. Tuni tiang ka nundan cu si, cutin si kho. Cucu Pathian in zaangfah sakin nan theih vek. Suu Kyi kha cu phun kua ihsin Bora kha ka va ret tikah khi Sunday school tla ṭheh tiang kai ngah lo, inter tiang kai cucu Sunday school khal siama pawl khal ṭuan ngah nawn lo, pasal buai ngah ṭheh in pasal nei ngal. Joseph le LPA lam tiang in hmangsak ṭheu kha hla ruaitu te si. Ka lungawi tuk mi bang lo, keimah sung ihsin suak tu Esther te Pathian in a hmang lala ding ti khi ka ruahsan i thla ka camsak rero. Nauta bik te hla tla sak dah lo nan hmu ding. Ziangah si hla na sak lo, Pathian tete, Pathian fa so khaw na si ka ti. Ka nu ka aw a thleng i maw, ka aw hi a phun tangpi so a sak duh nawn lo cu maw. Khami tla hi nanmah tla in zirhsak le ding tlangval fala pawl hi. Hlasak paih ding, Pathian sia lo thangṭhat ding nei lo aw, na aw nei maw thangṭhat ding ti khi inn ah tla ka forh ding i nan i tla in hruaisak thotho ding, nauta bik khami ka nei lai i tla tampi in camsak uh. Kei tla ka sim thei tawk hi maw a si, ka lungawi tuk. Amen. Cumi hnuai sinah khan pian ko. Cule Denmark ah mama farnu kan neih sunte pasal U Tluang Thang cumi pawl kha kan kuat duhmi si ruangah hin cumi pawl tla thazaang in peksak lawlaw an kusa kan si ko hi. Kan nungah tla hi ka pa te inn ah tla khami pawl an hin kan sa ngah lo hi a vok le iang tinkim ei din ding hmuahhmuah le tuah uh, paisa kan lo kuat ding ti in kuat lai ding phone cu vel tla a paisa maw kan hmang le an mai hrangah thla tla kan cam lo kha. Lungawi thun tla siseh, thazaang peknak in khal siseh, in rak thazaang pek dingah hin ka lo sawm. Cumi record kha a thleng leh ding ruangah khin kan kawhhran hrangah tla ziang kan ṭihmi duh lo tla le kanmai member ti khan in rak ret sak uhla, ti khan kan thla tla kan lo camsak i a hngilh tla in hngilh thlang maw e, tingkhat hrawng tla in kuat aw ti tla ti thei ve dingah khan. Yes, le ti cu nei lo ding khan a thupi Kawl pawl Pathian thu kan rel dingah tla hi hmaisa bik ah Pathian thu sim ngah lo. Unau me bilu khaw le, muichin belo si le, ha, uru i ka ta hla le no. Mi be a belo ya le, hnan belo ya le, tuni ma. A sim bi le, ta tumi ri boi ya la, be ni si bi le. Hla le no u a, ti kan ti ta tu, tu le aman in sut le ka cu. Khan ya Chin la, ya, Bama sakha dan ta a pi la ve ti le ka lungawi ve. Ka ti khan, ni lo, ni lo, ti Pathian thu sim si. Cuvek in kan, ka u le ka nau tla kan kawhhran mi, ti khan ret sak uhla. Atu khal hi, mangbang thlak ngaingai ve mi cu ziang ti si le Pathian in program kan ti pei cu maw? An mai pastor pa kha hinah a thleng i hinah Ka pa tin a thu a sim i, khatawk le siahrang in sermon ve lala cu maw. A kha bik ta hi a mangbang thlak zet si, Pathian i program hi maw, milai ruah ban si lo. Curuangah hin ka u le ka nau pawl hrangah an hmin sal in thluasuah in pek sak uhla ti kha ka dil duh mi si, mi zei mi hi nan mit tla et rero hi, ziang mi si maw, an kemna nei an hngal si pei maw ti lai. Bang ding kha a ruat sa ruangah ka lungawi. Hiti ve i kom awk hi a thupi nasa, biakinn i vei hra khawmnak hi a thupi deuh ti ka ti. Si hi innsungsang, khi fale pawl hi maw inn lakah a ṭha lo si le in simsak ve uh timi ka lungkim zet. Kannih tla kan fapa hi kan buai zet. Anih tla hi cuti tluk cu si lo. Anih cu nu le pa fim, a pu tla Pathian thu duh, nu le pa tla Pathian thu duh. Pathian in cu a thluasuah tengteng ding ti ka zum si, ka lungawi. Amen. Tuzan hi Sabawi caan si, Sabawi in a lo vauh ṭhu i nan van nei si ka cu. Kan lo vauh dah lo i, hi vek khal cu thil ṭha a um i hrekkhat nih a cu rel pi an rel ṭheu i, cu caan kha a rei tuk tikah khi khami kha kan phang phah phah ṭheu cu ruangah si. Hi tawite rel thiam ahcun ṭha zet i, tuzan caan ah ziang khal le, hitawk i Sa Sawn Thang i a tantami U Nei Kap te inn ah kan khawm i, cun thucahnak nan nei cio i, cule forhnak nan nei cio i, thapiak nan nei cio i, lungawinak tampi kan nei. Cu lawng si loin, America nih um Hlanrul te innsungsang seh, cun Sang Nei Thang te innsungsang le Lian Kuat cu, Lian Kuat te khal cu, cun Denmark i Mama khal tawk sin thu kan lo cah duh i, ziang si ti le tawk i a tangmi nan u le nan nau pawl hnenah thu kan cah vekin, tui caan ah thu kan lo cah duh i, nan umnak hmun ihsin na pa i a sunlawi zia le na pa i mi i an pamhmai zia kha nan hngilh lo ding i, hmailam caan khalah na pa i nun i, na pa i a nun zia, mipi a duhdawt zia, a tangdor zia pawl khal kha mangsa nan mangsal pei i, nan umnak hmunah kawhhran i rinsanmi tangdor zet i umtu, Pathian duh zettu nan si ding khal kan lo duhsak. Curuang nan umnak cio ah hin, mi hnaihnoktu, mi buaitertu si loin, Pathian ṭihzahtu le pastor bawmtu, Pathian rinsanmi a salṭha nan si ding khal cu nan umnak cio ah kan lo siter duh i, tuzan caan ah kan cah duhmi cu hitawk i U Nei Kap te hnenah kan cah vekin nan hnen kha kan lo cah duhmi cu nan umnak cio ah hin Pathian thu rori in na pu vek, na pa vekin, hitawk ah hin na pa vekin, Pathian thu ah a nung i Pathian ah a nun a pek tikah mi thih hnakin mi an hlauh tikah hi tluk an sunglawi lo i a sunlawinak kha Pathian ruang a si. Cucu nan theih dingah kan duh i nan umnak cio ah hi Tawngphila Baptist Kawhhran khal in kan lo hngilh lo i thla kan lo camsak ring vekin nanmah khal in Tawngphila Baptist Kawhhran hi nan rak hngilh lo pei i, ramdang i ummi hmuahhmuah khal cu kum khat ah voi khat tal kha nanmah hmin rori in Tawngphila Baptist hngilh lonak a ti kha a sette khal nan rak tuah ringring pe. Nan unau, nan nu le nan pa a tangmi, na nu a tangmi hnen siseh, na u le nau a tangmi pawl hnen khal siseh, nanmah in hngilh lo tein theihternak, unau hngilh lonak, rualpi hngilh lonak, kawhhran hngilh lonak pawl kha nan rak tuah ringring pe ti kha hitawk hmun thu kan lo cah duh a si. Nan zate hnen Pa Pathian thar in thluasuahnak lo pek hram seh. Amen. Ding ka zum i, mai in, hi lai pawl hi cu an ding duh lo i, Ca Thianghlim tui nan relmi pawl hmuahhmuah kha an khaikhawm ding i hi Ca Thianghlim thawn. Johan tumpi 16 te 33nak. Keimah thawn kom aw tahratin hnangamnak nan ngah theinak dingah hi thu hi ka lo sim. Leilung in harsat tuarnak a lo pe ding. Sikhalsehla nan ralṭha uh, leilung cu ka neh zo, tiah a ti. Pathian ṭongkam kan siarmi Pathian thar in thluasuahnak pe hram seh. Amen. Hmaisa i kan siarmi kan zoh tik khalah a liam ciami mithi thuhla ah khan riahsia in nan um lonak dingah ti a si i, khai thu kan zoh tikah tuizan caan ih thazaang a petu pawl khal kha rak tong zo cio an si ih, cuih an ton zonak ihsin a thuhla, thudik a hmu zotu pawl in tuizan ah a thar in ih a tong pek pawl hnenah thazaang pek theinak an nei. Ih nannih khal Pathian nan zumnak cuih thudik nan hmuh ruangah sung le khat u le nau mithi umnak caan ah hnem theinak tikcu caan nan va hmang thei. Hi thudik thei lo sehla nan riahsiat ninghang in um awla pa veve in tansan si khaw tin ihkhun ah hlanlai zumtu pawl vekin um mitthli fale pawl khal zoh thei nawn lo in ṭap rero sehla khai tawk ih in liamsantu khal hnem thei loin, umpi thei loin nan um ding. Hmansehla hi thudik par in nan hmuh ruangah hin Pathian thawn kom aw tahratin hnangamnak nan ngah theinak dingah leilung cun harsatnak a lo pe ko ding. Hmansehla Pathian in in nehsak zo a si ti kha hi Ca Thianghlim sung ih kan hmuhmi a si. Kan zate in kan ṭap kan aihram ko ding. Leilung cu a lungawi ding. Kan riahsia ding a si nain riahsiatnak cu lungawinak ah ni khatkhat ah Pathian in in thlengsak leh ding a si ti kha John cakuat sung ih kan hmuh theimi a si. Nannih khal in tuah hiti vekin riahsiat ninghang nan tong hmanah ih nan tonmi thu le hla thaw in mi va hnem sin vivo theitu ah Pathian in a lo hmang vivo ding a si ti kha hi tawk hmunah Ca Thianghlim kan hmuhmi, Ca Thianghlim thaw kan hmuhmi a si. Kan zate in tuizan caan ih kan hlawm khawm awkmi pawl hmuahhmuah hi nan hrangah siseh, mi hrangah siseh, a ṭangkaimi thunung a si theinak dingah kan zate hrangah Pathian in thluasuahnak in peksak hram seh. Amen. Tuahcun lam kan pan ding ih, netnak hla pakhat kan zate dingin kan sak ding ih, kan senior pastor pa ih thlacamnak in kan caan a lang kan cawl ding. 103nak. David man seh, Pathian in bawm hram seh. Amah in nangmah a lo run thei ding, a mawlam kut cu ralphaw a hmang uh. Amah in nang um hlah uh. Riahsiat ninghannak, thlavainak cu hnem ding ih a ratu zumtu nan zate parah a cem dah lomi kan Pa Pathian hnen ihsin duhdawtnak, Bawipa Jesuh Khrih hnen ihsin rundam zaangfahnak le Thlarau Thianghlim hnen ihsin hnam lungawi daihnak, thlamuannak cu nan zate hnenah atu le kumkhua hmun camcin hram seh. Amen. Hallelujah. Ih tu ngio hnak ti lungto birsal ing. Ca he a fate pawl hmuahhmuah hang ing he hmuah he. Bawipa kin Pathian, tun ni ah na ponkam mang pah in minu khia leikuah min bawl ing leikuah kir tu i si ken ti bangin, he i pu Lanrun pa thlan Bawipa mania lamah phum hnuah tun ni ah Bawipa he hlan lungte bir in tikcu le caan hmang tlang ing. Kin Pathian, nangmah kin it a cia, kumkhua nunhnak kin pe man in hnak kin ngam i, a te a fate pawl in khai Bawipa nangmah i thupe bangin pa i nunzia te hlun in, keneh te hlun in le Jesuh Khrih nangmah i kin rel cia hnak Bawipa na keneh hlun in hmailam ah ke kin kar vivo i na thu thawn in i siar Bawipa kin lungthil hnak tu in nang in thluasuah lam kong kin hoitu law, Bawipa tunzan ah na tabar he hlan hiangah ding tlang na hnenah lungawi thu rel in Jesuh na hming sawm ing Pa Pathian. Amen. Na nu le pa man in nang na sem i, na suak zong in hnawihlum niu na tul i, na kap fangin na awi hlel lo de i, na cawitu nu le pa khia hai malo. Na ur fangin mitthli thawn na dong ding. Na ba fangin mitthli thawn na tho i, na kul hnak hmuah ben tawp in na ruat sal. Na cawitu nu le pa khia hai malo. Fahniang te aw, ning hai nia um si lo. Ning it tu ber he nu le pa te i, nai sun in ning caw mai pui ning can i, Pathian sang sawn tu he nu le pa i, na kut niu aw ai tlawng ah na fehpui. Ngaihharnak thawn fimnak na zir ruai i, thawn thil pha ber kin nai sun ning i si. Na cawitu nu le pa khia hai malo. Fanu tlangval cu ning khim le fangin, na nu le pa thawn ning kang cek co i, pui ning kimai nuam hmun cang kin zuangsan. Na cawitu nu le pa khia hai malo. Fahniang te aw, ning hai nia um si lo. Ning it tu ber he nu le pa te i, nai sun in ning caw mai pui ning can i, Pathian sang sawn tu he nu le pa i. nget cio ding. Hi a ṭong pawng kan mi sawm in a Pathian rinsan in lo um tu i lo. He leivum ah tawk dun thil lo in khai. Vanram nuam ah tawk dun bang leng a sing. Fahniang te aw, ning hai hnia um thil lo. Ning it tu ber he nu le pa te i. Ngaihsun in ning cawm ai pui ning can i. Pathian sang sawn tu he nu le pa i. Fahniang te aw, ning hai hnia va kong in na pui khia ni ring kho. I nu in a fa khia ngai na rawn ti. Hlapui hmun dekin in dawng khang neu. Cia tai lem nan lo i ang tu lo i. In nun nuam in nuam deuh in khai ma in bang um thil lo i. Khual lam hlapui a kai cen um i hang i. In ngai bang nei hla ing in na i hla tu. Rualpui te thawn nun nuam ei um i lam i. Thin nuam le ang hnak ei um i hiam sawn i. In nun nuam in nuam deuh in khai ma in bang um thil lo i. In um mun kin va mun mual le rawn te khai. I khual si mun in hi lo in um lo i. Hampa lak lam mai kin cam kin um fang i. In lam in na te ruat in sawng in de i. In nun nuam in nuam deuh in khai ma in bang um thil lo i. In semsuahtu Pa fa ciang rau hlah, ningmah nei hlah, ningmah nei hlah. Kin sik kin cawm nunnak kin petu, ningmah nei hlah, ningmah nei hlah. Ningmah nei hlah, ningmah nei hlah, zeitluk kin ang i ningmah nei hlah. Van ah hiam ngai in tawk dun tu lai, ningmah nei hlah, ningmah nei hlah. Kin it kin daihtu u le naute, ningmah nei hlah, ningmah nei hlah. Kin bawm kin siktu u le naute, ningmah nei hlah, ningmah nei hlah. tlukin ang i ningmah nei hlah. Vanah hiam ngai in tawk dun tu lai. Ningmah nei hlah, ningmah nei hlah. Rauhla thazaang petu pawl puite, ningmah nei hlah, ningmah nei hlah. Sawkin ngettu Khristian pawl puite, ningmah nei hlah, ningmah nei hlah. Ningmah nei hlah, ningmah nei hlah. Zeitlukin ang i ningmah nei hlah. Vanah hiam ngai in tawk dun tu lai. Ningmah nei hlah, ningmah nei hlah. Kin sik kin cawmtu kang cawi fate, ningmah nei hlah, ningmah nei hlah. Pathian in hmuiphun ning petu seh, ningmah nei hlah, ningmah nei hlah. Ningmah nei hlah, ningmah nei hlah. Zeitlukin ang i ningmah nei hlah. Vanah hiam ngai in tawk dun tu lai. Ningmah nei hlah, ningmah nei hlah. Ningmah nei hlah, ningmah nei hlah. Zeitlukin ang i ningmah nei hlah. Vanah hiam ngai in tawk dun tu lai. Ningmah nei hlah.